Ni cavuta na veitalanoa qo na gauna na sere. Sa dau tu na ga so na toka. Vakailala vakasauri noqu qavokavoka, e? Baleta beka ni sa voleka ni cava na dau ni toka. Na nuitaka ni sega ni lala toka so na qavokavoka. Tu. So e vaqo, e? Sega ni na kete, lala tale na qavo. Ni sa bula vinaka. Sema mai ka wasea yani na Radio Bula Duavata San Francisco. Dau rogoci ena 3 ki na 7 na kaloko ena yakavi ni Moniti ki na Vakaraubuka vei kemudou e Amerika. 10 ki na 2 na kaloko ena sigalevu ni Tusiti ki na Vakarauwai vei kemudou e Viti. Radio Bula Duavata San Francisco. Me kauti keda vata mai. Dove sera, ma keda lomani, matamu ena tawa guilecavi. Kalougata nomu veiyabaki, loloma levu mai vei Seniasi. Kalougata nomu veiyabaki, loloma levu mai vei Seniasi. Loma i Viti na veiyatu yanuyanu, qito na soka na kena isalusalu. Era cumu, era qito, caqe tu qo na navu, ra rawata dina tu rika ni kavu. Dresuka yara mai, dresuka yara mai, era qito tu na gone ni loma. Dresuka yara mai, dresuka yara mai, rai bilibili ni biabia. Loma i Viti rogo levu na yacamu, au na bole mate tu ena vukumu. Au na valataki iko ena vuli kei na qito, ra rawata dina tu na kena bilo. Dresuka yara mai, dresuka yara mai, era qito tu na gone ni loma. Dresuka yara mai, dresuka yara mai, rai bilibili ni biabia. Isa batiki o valaugau Motoriki, yanuyanu dina e loma i Viti. Lei o Koromakogai, iri tu o Nairai, o Wakaya rogo levu tu edai. Dresuka yara mai, dresuka yara mai, era qito tu na gone ni loma. Dresuka yara mai, dresuka yara mai, rai bilibili ni biabia. Dresuka yara mai, dresuka yara mai, era qito tu na gone ni loma. Dresuka yara mai, dresuka yara mai, rai bilibili ni biabia. Vinaka vakalevu sara turaga kei na marama, ni sa bula vinaka, eda veikidavaki tale tiko dua na yakavi ni noda veiqaravi, dua tale ga na macawa vou ni veiqaravi ena Radio Bula Duavata. Sivi toka vei keda na 3 ena 6 na miniti, nomuni itokani dua na veiqaravi qo, Peceli Nanovo, San Francisco. Vakavinavinakataki tiko ni rawa ni daru mai sota tale ena vatavata vakarautaki qo ena yakavi vinaka ni veiqaravi edaidai. Vakasavu tiko na veikidavaki vei kemuni taucoko sara turaga na marama, cauravou, na gone yalewa, so beka na gone era sema tiko mai ena nodra veivuvale vakaturaga ena loma ni yasana e 14 ena noda vanua mai na veikoro vakaviti, e vakatalega kina na veivuvale na veikoro lelevu ni cavuta ya, Viti Levu, Vanua Levu, ena veikoro mai na colo, ena veiyatu yanuyanu, kei na veivanua cava ga o ni sema tiko mai kina ena yakavi ni veiqaravi edaidai, vanua beka ni cakacaka, vanua ni yadra siga tiko beka kina, vakatalega kina na veikabani, na veitabana ni matanitu, loma ni nomuni tolili vakaitaukei, tolili saumi, loma ni basi, na minibus, vakavinavinakataki tiko ni rawa ni daru mai sota tale ena dua tale na macawa ni veiqaravi ena yakavi vinaka nikua. Vei keda sa vakaitikotiko ena veivanua duidui eso e vanua tani, dou bula vinaka na sema tiko mada ga qo e Merika, ena vei state taucoko sara, mai na East Coast, na West Coast, vakatalega kina vei kemudou ena lomadonu kei Amerika. Au kila ni sa marau sara tiko e levu na wekada era tiko mai Colorado ena vuku ni nodratou qaqa na bogi. Ratou sa champion ni NBA, oya na matatimi ni Denver Nuggets. Oti e 47 na yabaki na nodratou sasaga tiko mai as a franchise. Ratou sa qai mai qaqata ena bogi ena nodratou qaqa vua na matatimi ni Miami Heat. Au kila ni marau tale tiko ga e dua na turaga, Dau qito sara vakadede na US Eagles, John Naqica. Au qai raica ni sa ra dara tu na nodra vest ni Nuggets, vata kei na isala ni jabeni ni 2022-23 season ni NBA. Ia, o ratou na wekada mai Colorado, vakabula tale ga yani vei kemuni o ni cakacaka tu na veitubu ni waiwai duidui eso. Vei kemuni na turaga, na marama, ni cavuta ya mai Pennsylvania, vaka tale ga kina mai Dakota, ena vualiku, vaka tale ga kina na ceva, dou bula vinaka mai Texas, kei na veivanua taucoko eso e vakayacori tiko kina na qivo waiwai ena gauna oqo. Vei kemuni tale ga na draiva balavu tu ena gaunisala duidui eso ni matanitu e Merika, vakavinavinakataki tiko ni rawa ni o ni dau sauma e sema tu mai. Kila na cakacaka oca sara, ni dau draivadraiva tu ga, ni sa kele, ni vakacegu, ni toso tu ga ena vuku ni kena sagai tu ga na bula vinaka ni vuvale ena veigauna taucoko sara. Vakavinavinakataki tale tiko ga vei kemuni na veiqaravi tiko vei ira na qase ena gauna oqo, vei ira na tua, na pu, vei kemuni na marama, na turaga, o ni cakacaka tiko ena vei state taucoko sara. Sa wili tiko kina o Hawaii ena yakavi vinaka nikua. Vakasavu tu na vakanuinui vinaka ena vuku ni nomuni vili niu toka ena sigalevu vinaka nikua. Ni bula vinaka tale ga na wekada o ni veiqaravi tu ena veimatanitu lelevu, ni cavuta ya mai Europe, kemuni na mai Peritania, ni lewena sotia levu ya. Vaka tale ga kina vei kemudou mai Varanise, e vica na wekada era lewena tiko na French Foreign Legion kei ira na nodra dui veimatavuvale. Kemuni tale ga na qito rakavi mai Varanise, mai Igiladi, vaka tale ga kina mai Japani, Australia, mai Niusiladi, na vei kemuni taucoko tale ga na vuvale o ni sa vakaitutu tudei tiko mai kina ena gauna oqo. Vakasavu tu ena vakabula kei na vakayadra, ni o ni sa qai yadra, vaka tale ga kina vei kedatou sa yakavi tiko na vanua, sa vakanuinui vinaka tu yani vei kemuni. Vakabula mada ga vei Joe Cash, vaka tale ga kina vei nona itokani o John, rau sa qai gole tiko me rau lai yadra yakavi ena nodrau vanua ni veiqaravi o na Aitutaki Pacific Resort, mai Aitutaki, oya mai na Yatu Kuka. Vakasavu tu na vakabula vei kemudrau, Joe Cash, na taukei na Batieni, ra loloma kece sara tu na gangs mai Naidovi, Hanana, Voua, rukuruku levu vei kemudrau ena yakavi vinaka nikua. Me vaka na kena ivakarau, da sa na rogoca mada ga i liu na noda irogo, da rogoca mada na veika sa yaco tiko mai noda vanua lomani Viti. Oti ya sa da na qai mai tomana tu yani oya na noda veitomani ena Radio Bula Duavata. Ni vakauta mai na nomuni yacamuni, na nomuni yacamuni beka vata kei nomuni daulomani, kei na sere drau gadreva mo drau rogoca ena nodatou vatavata vakarautaki. Ni bula vinaka na sa sema tiko mai na live ena yakavi vinaka nikua na Radio Bula Duavata. Dua ga na kerekere na veigauna taucoko sara, yalo vinaka. Sa sema ga mai qai wasea na nodatou veitokani ena veiyakavi taucoko sara, Moniti ki na Vakaraubuka. Vakavinavinakataki tiko na veitokani, da sa na rogoca mada yani na noda irogo ena yakavi vinaka ni veiqaravi edaidai. Tiko mai Europe na noda peresitedi. Sega ni ratou marautaka na isoqosoqo ni SODELPA eso na tiki ni nodratou veidinadinati kei na matanitu cokovata, ka ratou laveta cake tiko mai e vica na nodratou kauwai. Me vaka eda kila tiko ni SODELPA ni oti na veidigidigi kei na ni tolu tiko na nodratou idabedabe ena palimedi. Eratou qumia tiko na kaukauwa se me isoqosoqo cava ena liutaka na noda matanitu. Na nodratou kauwai e vu tiko mai na veidinadinati me ratou na sema mai kei na People's Alliance kei na NFP, ka na qai soli kina ki vei iratou na veika eratou vakadinadinataki kina. Ka yaco mai oqo, e sega tiko ni beka ni yaco na veika oya. E sa dabe ena sigalevu nikua e dua na komiti me na walia na kauwai oqo. Sa kena gauna oqo meda na kakua ni vakavisa na gole ki Australia kei Niusiladi. Laveta cake tiko mai oqo na ivukevuke ni Prime Minister ka Minisita ni Veika Vakailavo ko Professor Biman Prasad ena nona vosa tiko ena ika11 ni bose ni Pacific Update Conference ka vakayacori mai na Univesiti ni Ceva ni Pasifika ena mataka nikua. E sega sara ni veika e vakamatailalaitaka na ivukevuke ni Prime Minister na itukutuku oqo me vaka ni rau tiko tale ga na ivakalesilesi mai Australia kei Niusiladi. E tukuna na mata ni matanitu ko Australia ni sa qaravi tiko na kena veitalanoataki ka na qai laurai e dua na gaunisala ni kena tauyavutaki na sasaga oqo ena mua ni yabaki oqo. Sa baci yalataka tale na matanitu ko Australia e 9 na milioni na dola ki na porokaramu ni veivuke ni draki veisau kei na DFAT Cyclone Recovery Program. Oqo na porokaramu vata ga ka vakavinavinakataki tale kina na ciwa na, vakavinakataki kina na ciwa na koronivuli ka ra vakacacani na cagilaba ni matai ni koronivuli me na vakacavari ena vula mai oqo. Na ilavo ni veivuke oqo ena vukea na kena vakacokotaki ka tarai cake tale na koronivuli mai Vanua Levu kei na valenibula mai Vunisia Kadavu kei na valenibula mai Waiyevo e Taveuni. E kuria ni na vakarautaki na iyaya ni vale vei ira na dau taravale. E vakavinavinakataka na ivukevuke ni Prime Minister ka Minisita ni Veika Vakailavo ko Professor Biman Prasad na veitokoni mai na matanitu ko Australia. E sa solia tale tu ga na matanitu ko Australia vei Viti e 53 na milioni na dola ena ruku ni porokaramu na DFAT Cyclone Recovery Program. E sa vakadinadinataki ni sega ni cala na vunilewa vakacegu Aiyaz Sayed-Khaiyum ka rairai ni vakatanitaka na kaukauwa ni nona valenivolavola. E a rairai ena mataka nikua na matai turaga ni lewa Waline George ko Sayed-Khaiyum. E a biuta e dua na veibeitaki na supervisor vakatawa ni veidigidigi ko Ana Mataiciwa ena itekivu ni yabaki oqo ena vuku ni kena railesuvi na kena vakadonui ena vunilawa vakacegu na kena isau na supervisor vakacegu ni veidigidigi ko Mohammed Saneem. E kila ka samitaki ni a sainitaka na vunilawa vakacegu e dua na veidinadinati ena kedrau maliwa na matanitu kei Saneem ena gauna era taura vakatawa tu kina na itutu vaka Prime Minister ni noda vanua. Kila ka samitaki ni kena mai sainitaki na veidinadinati oqo e sega ni muri na kena gaunisala dodonu vakalawa. Oya me ra lako curuma na valenivolavola ni yavu ni vakavulewa kei na nodra valenivolavola na turaga na Peresitedi ni noda vanua. E sa na kacivi tale na rogoci na kisi oqo ena ikalima ni siga ni vula ko Seviteba me baleta na kena laurai na ivakadinadina. E vakaraitaka na vunivola liu ni soqosoqo vakapolitiki na Fiji First ni sega ni duavata na kena mai vakacegui tu na nodratou isoqosoqo vakapolitiki. E tukuna ko Khaiyum ni nodratou isoqosoqo duadua e dau solia na nodra itukutuku vakailavo ka sa dikevi oti ena kena gauna donu, ka ratou vakayagataka tiko na va na dau dikevi ni fika kilai levu ena noda vanua. E tukuna ko Khaiyum ni sega vakadua ni dua na gauna me tarogi kina na nodratou itukutuku vakailavo. E tukuna ko Sayed-Khaiyum ni tutu e mai lala koto ena Electoral Commission ena gadrevi me tawani totolo me rawa ni ra na walia na leqa kei na kudru e dau laveti yani me rawa ni qarava na cakacaka ni kena digitaki e dua na idabedabe ena loma ni palimedi. E sa kacivi iratou tiko na valenivolavola ni yavu ni vakavulewa na vunilawa vakacegu Aiyaz Sayed-Khaiyum ena nodratou sega ni qarava tiko na nodratou itavi ena kena digitaki na lewe ni matabose ni Electoral Commission. E tukuna ko Khaiyum ni sega ni dodonu na kena mai lala koto eso na itutu ena loma ni matabose ni veidigidigi me vakatekivu mai na vula ko Maji ena yabaki sa oti. E sa kacivaka na Pacific Recycling Foundation na kena biu vata e dua na ituvatuva me qaravi kina na kena tomi na benu ena noda Viti. Ena porokaramu oqo e vakarautaka na isoqosoqo oqo na itukutuku vei ira kece na dau tomi benu ka na rawarawa sara vei ira na vakarautaka na lawa tu kei na kena qarava na vakadidike. E vakaraitaka ko Amitesh Deo e dua ka tauyavutaka na bisinisi oqo ni usutu ni nona cakacaka na kena vakararamataki na bibi ni cakacaka oqo ka rau cakacaka vata kei na Women in Informal Employment, Globalizing and Organizing. Era qarava na dau tomi benu e dua na cakacaka bibi ena kena qarauni me savasava tiko na noda vanua kei na noda wasawasa. E tukuna ko Deo ni ra dau lako curuma tiko na dauveiqaravi vaka oqo e vuqa sara na dredre. Oya na nodra sega ni dau kauwaitaki na veika era dau qarava, na lailai ni kedra isau, na vakaiyalayala ni kena rawati na ivurevure kei na iyaya. E kuria ni ra sa cakacaka vakavoleka kei na Collection Pillars of Recycling na veitikotiko eso, oka kina na kena raici me savasava ka totoka na vanua eda tiko kina. E vakaraitaka ko Deo ni na gole tiko ena vula oqo kei na vula o Julai e dua na timi ki na itikotiko eso me laki qarava eso na vakadidike ni kena sagai tiko ga me laurai na sala kei na iwali ni leqa oqo. E tukuna ko Deo ni na gadrevi na veivakasama eso mai na veisoqosoqo kei na tamata yadua ena kena laurai na sala me wali kina na leqa oqo. E sa na cakacaka vakavoleka sara tiko na matanitu ko Varanise kei na noda matanitu kei na Pasifika ena kena vaqaqacotaki na nodrau veimaliwai vakapolitiki, vakailavo se itovo vakavanua ena kedrau maliwa na matanitu e rua. E vakaraitaka na itukutuku oqo na mata ni matanitu ko Varanise ko Marc Abenzo ena nona sikova tiko mai na vanua ena imatai ni gauna. E rau mai sota na mata mai Varanise kei na noda Prime Minister me rau veivosakitaka na veika eso e tara tiko na noda vanua me vaka na draki veisau, na wasawasa, na veivoli, na vakatubuilavo kei na veika tale eso. E tiko na noda vanua na mata mai Varanise oqo ena kena sagai me vaqaqacotaki na veiwekani ni matanitu e rua kei na kena laurai na gaunisala cava e rawa ni veivuke kina na matanitu ko Varanise kei na noda Pasifika. E rau sa cakacaka vata tiko na matanitu kei Varanise ena kena tarai cake na cakacakataki ni kena qaravi na bose ni France Oceania Summit me na vakayacori tiko na noda vanua ena loma ni yabaki oqo. E vakadrukai na Peresitedi ni noda vanua Ratu Wiliame Katonivere ena yalovinaka era kidavaki koya kina na kai Viti ka ra tiko mai Geneva e Switzerland. E tukuna ni marautaka vakalevu na kena bula vakavinaka tu na noda ivakarau vakavanua kei na wekada era bula tu mai ena yasa ni vuravura kadua. E tukuna na Peresitedi ni sa ka bibi dina na noda maroroya na noda itovo kei na kena ivakarau, baleta ni oqo na ka eda duidui kina mai vei ira na kawatamata tale eso. Era siko tiko ki Urope ena gauna oqo na noda Peresitedi. Era taura tiko vakatawa na itutu vakaperesitedi ena gauna oqo na vosa vakadua ko Salesi Temo. Ena vakasama ni kena sagai me vaqaqacotaki na veiliutaki ni noda matanitu ka me vukea na veiqaravi ni bose yaco, e sa kaciva na Prime Minister Sitiveni Rabuka ni na yaco tiko eso na veisau lalai ena kena cicivaki na noda matanitu. Era sa lesi na ivukevuke ni Speaker ka vukevuke ni Minisita ni Veivakavaletaki ko Lenora Qereqeretabua me sa ivukevuke ni Minisita ni Veika mai Vanua Tani. E nuidei ko Rabuka ni veisau oqo ena vakadeitaka ni sa na vakavoui na rai kei na kena vakanamata na cakacaka ni veika ki vanua tani. Ni sa bula vinaka tale mai ki na qito. Na kena mai tauyavutaki na qito rakavi ena noda veiyasana e laurai ni vaka me sa vua vakavinaka sara mai na cakacaka oqo. E laurai ni tubu sara na iwiliwili ni dauqito vei ira na noda marama ena tolu na yabaki sa oti. Ka vaka me sa saravi tiko ena gauna oqo na kena vakavotukana ena nodra sa laki vala tiko na noda goneyalewa kei na marama ena buturara ni rakavi ena noda vuravura. E vaka me laurai tiko na nodra tokoni na marama na qito oqo ena nodratou rawata mai na metali varasa mai na Tokyo Olympic ena 2020 kei na nodra taqomaka tale na Rooster Chicken Fijiana Drua na icocovi ni Super W Championship mai Australia na vula sa oti. E laurai ni vatavata sa vakadinadinataki ni basika tiko kina na veika oqo, oya na sotasota ni ANZ Marama Championship kei na Royalty Ranadi Cup. E tukuna ko Valenitabua ni sotasota vaka oqo e kauti keda vata mai. Ni gauna ena tautauvata kina na veika era rawata na marama mai na ivakatagedegede mai vata kei ira na tiko mai valagi kei na noda vanua, ena rawa ni ra na laki taucoko sara na nodra qito na noda marama ena vatavata ni qito e vuravura. Ena vakayacori tiko ena ika15 ni siga ni vula ko Julai ena Vodafone Arena ena veivacu tarava. Ka ra na promote-taka tiko kina na veivacu oqo ko Winston Hill. Ko Hill e se qai qaqa oti ga vei Ravudi ena mua ni macawa sa oti, ka rawata kina na beleti ni Fiji Super Welterweight Championship, ka tukuna ni nona veivacu ka tarava ena dreta mai na sarasara ena kena laki saravi. Na chairman ni matabose ni veivacu ena noda vanua, na Boxing Commission of Fiji, ko Subhas Apna, e kauta cake mai eso na kauwai ni se bera na sotasota ni veivacu na 2023 FMF Fiji Boxing Series ena mua ni macawa. ena vuku ni so na dauveivacu era sivia tiko na kedra bibi ka ra qito ena nodra ivakatagedegede ni veivacu. Ia, e dua ga baleta na nodra vakadinadina mani toso na veivacu. E vakadreta tiko ko APNA ni sega ni dodonu me yaco tiko na ka oqo. Na nodratou na sota na timi ni Rewa kei Ba ena sotasota ni Fiji FACT ni 2023 ena Vakarauwai oqo e dua na veiqati makawa sara. E kaya na dauniveivakatavulici ni Rewa ko Roderick Singh ni sega ni ka rawarawa na nodrau na sota kei na timi ni Ba. A ratou mai toka ena ulu ni tuvatuva na nodratou tobu na timi ni Rewa ena nodratou mai tai kei na timi ni Nadi ena iotioti ni nodratou qito vakatobu ena Siga Tabu sa oti, ka ratou sa liu toka ena 5 na poidi. E sa na lesu tale mai na World Rugby Under 20 ena yabaki oqo. Ena qaravi tiko mai South Africa na sotasota oqo, na veiqedravu tiko kina e 12 na timi mai na ika24 ni siga ni vula ko June ki na ika14 ni siga ni vula ko Julai ni yabaki oqo. Na noda timi ena tobu vata tiko kei Australia, Igiladi kei Ireland. E tukuna na dauniveivakatavulici ni timi ko Ifereimi Rawaqa ni tiko na timi ni Viti ena dua na tobu dredre me vaka ni ra tiko kina na timi tuwawa eso. Eratou na vakanamata tiko na noda cauravou ena imatai ni nodratou qito vakatobu kei na timi ni Australia ena ika24 ni siga ni vula ko June ena veimama ni vitu ena yakavi. Io, sa dina sara kevaka o dou mateni, kasou, kube, se cava tale beka sa mai vakavuna tu qo na nodatou tiko vakaca. Vosoti au luvequ, kila cava, au na vuli tu ga mai na veisiga ena noqu caka ca se na noqu madua. Ya na matailolo totoka nei Sir Mikaeli, na kabuni delaikade vei keda na yakavi ni veiqaravi edaidai. Ratou mai tomana tu kina na veivakamarautaki. Da vakavinavinaka ni sa rogoci oti vei keda na irogo ena yakavi nikua. Radio Bula Duavata, vo toka vei keda 28 na miniti me 4 na kaloko. Totoka tu na draki ni veitokani vei keitou i San Francisco. Vakilai sara tu ga kina na katakata ni draki. Ia me vaka ga ni sa dua yakavi mai na vanua, vaka ga e sega ni keitou vakila tale e dua na katakata me yacova tale na mataka ni mataka. Au vakabula mada ga ni vei so na wekada era sema tiko mai, se o ni sema tiko mai, sema donu, sega ni dua e sema cala tiko ena yakavi vinaka nikua. Bula vinaka na wekaqu na itatau, Egi Joy Miss Nawaqa, ni bula vinaka. Vakatale kina vei dua na turaga na Bouwaluono mai Kadavu. O ratou na dau kana ika ga. Kila ni ratou baci sema tiko mai mai na Queen Elizabeth Drive, oya mai Nasese. Volekata beka na Corpus Christi, se na Sacred Heart College, se dua na vanua e na China Club, se toka voleka toka beka ena Suva Grammar School, se na muana sara yani vaka ena rara ni qito levu mai Laucala. E vakabula tiko yani vei brother Pisco Vuadreu. Mo bula vinaka, loloma tale tu ga mai o Pisco, kila ni dua gauna mea tale tu ga e San Francisco na wekaqu qo ena yakavi vinaka nikua. Mai na Parataisi Vuni mai i Savusavu, dou sa bula vinaka mai na Hidden Paradise. Dou vakavinavinakataka na nomuni sema tu mai Savusavu. Vakabibi tiko vei Wise Busanti kei iratou na nona matavuvale, bula vinaka. San Jose, bula vinaka Lela Nasovi, dua tale ga dou sema tu mai na veiyakavi. Vakanuinui vinaka tu yani vei kemuni. Naisua Tokasa, ni bula kemuni. Vakanuinui vinaka tale ga ki na nomuni matavuvale. Vakatale kina vei Malalaga Vesi, dou sema tale tu ga mai na veigauna mai Liverpool, oya mai Serene, Australia. Marama tau, vinaka na sema tiko mai. Tavale Joveci Katia, mo bula vinaka, bula vinaka kemu. Vinaka na sema tiko mai na yakavi vinaka nikua. Vakatale kina neitou mea levu na Tenderloin, Mister Tamai Beka, Big Bro, vinaka na sema tiko mai na yakavi vinaka nikua. Vakatale kina vei Laisa Bera, vakanuinui vinaka mai Queensland. 880, kai noqu bula vinaka, vinaka na sema tiko mai, Ratu Naliva, o Marewai Bera kei Nia. Nuitaki ni ciqomi tiko yani ena bula vinaka kei na marau. Oya na nodatou veitokani ena yakavi vinaka nikua ka rawa ni da veitokani tu ena yakavi vinaka nikua, kei na kena makare tale tu beka ga yani na rogo ni sere kei na kakaburaki ena yakavi vinaka nikua. Na wekaqu i Aliti Tuidraki, ni bula vinaka, bula vinaka Bulou, vinaka na sema tiko mai na koro turaga kei California mai Sacramento ena yakavi vinaka ni veiqaravi edaidai. Dua na sere me nanumi kina lewe i Viti eda tu e vanua tani, special dedication vei rau na tavalequ, Mrs Naitege kei Mrs Waqanisau, e gade voli tiko e Liverpool e Serene. Noqu mai tu ena vanua tani, QEB Serene, de se kerei tiko mai vei keda ena yakavi vinaka nikua. Ia, da na qai rogoca tiko yani oya ena dua na gauna lekaleka mai qo. Dau tekivu mada ga qo vei Georgina Ledua, tou sa qai lako tu yani. Dua na kena makawa qo vei keda. A voleka tiko na bogi vei keitou. So na bogi, so na siga. Ni bula na veiwekani na Radio Bula Duavata. So na bogi, so na siga, rorogo voli kina, kacivi iko voli, noqu dia. Ke yasavu, e utoqu, se volai na yacaqu, dou da gui le Ka sa gole, ka ni sa nomu inaki mo kovea vei au na marau. Au vakamamasu vei iko buna na lomamu me bau veisau. Ni yaloqu diva tu mo toro voleka, mo kua ni yawaki au, yawaki au. Au vakataroga se cava beka nomu inaki mo tatau vei au mo sa na gole oqo. Se cava na vuna ka biuti au kina, dau lomani ko sa dro. Au taroga lo, oh, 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 oh. Cava tale meu cakava? Nomuni nuiqawaqawa au sa sili mai. Nui de vei iko na wani kece na noqu taga cicila. Ni yaloqu dau diva tu me yaco na gauna meu vauci iko senikau, noqu senikau. Au vakataroga se cava beka nomu inaki mo tatau vei au mo sa na gole oqo. Se cava na vuna ka biuti au kina, dau lomani ko sa dro. Au taroga lo, oh, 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 oh. Qai moce dau lomani ko sa na kita beka me daru mai cava. Loloma e ciri yawa, ni utoqu ko na dau nanumi tu ga. Ni yaloqu dau diva tu, toro voleka. Meu vauci iko senikau, noqu senikau. Au vakataroga se cava beka nomu inaki mo tatau vei au mo sa na gole oqo. Se cava na vuna ka biuti au kina, dau lomani ko sa dro. Au taroga lo, oh, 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 oh. Au taroga lo, oh, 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 oh. Au taroga lo, oh, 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 oh. Au taroga lo. Radio Bula Duavata me kauti keda vata mai. Mai San Francisco ki vuravura. Sema mai qai wasea yani. sa sivi daulomani, e beka macu kona na veidinadinati. A vakayalia na vinaka ni lomamu, sa lutu dromu na dodomo ki yaloqu. Ko iratou na gone ratou raica na noqu dau cudru voli ga e veisiga. Sa velavela na luka mai na bula. E sa rauti au na watiqu meu tu taudua. Mai basika na roka ni nomu bula, a le ni marau ko laki vakacuruma. Nomu vilecavi keitou na veitamani, keitou biu tu ko laki vakawati. Ko iratou na gone ratou raica na noqu dau cudru voli ga e veisiga. Sa velavela na luka mai na bula. Sa rauti au na watiqu meu tu taudua. Sa rauti au na watiqu meu tu taudua. Sa rauti au na watiqu meu tu taudua. Totoka na domodratou na turaga Tauya na Drodro Lagi kei Nautusolo vei keda na yakavi ni veiqaravi edaidai. Sa rauti au vakavinaka sara ga na watiqu meu sa tu taudua ga ena gauna oqo. Vo e 12 na miniti me 4 na kaloko, Radio Bula Duavata, kevaka ni sa qai sema mai ena isevu ni gauna keimami vakavinavinakataka na nomuni bula ni rawa ni da mai veitokani ena yakavi ni veiqaravi edaidai. E dua ga na itukutuku, au kila ni sa vakaraitaki tiko ni vakawasoma ena vica na macawa sa oti oya. Oqo e matai beka ni noda health fair oya na iTaukei e California. Au vakabauta sa qai kena isevu beka. Dau levu beka na gauna da sota tu ena gauna ni soqo, na soqo ni veiyasana, vakatale kina na Fiji Day, na veivanua duidui eso na Bay Area, vakatale kina mai na koro turaga. So era sota sara tu na veiyasana, na yasana duidui, so era dau sota yani Seattle, so dau mai vakayacora tu qo e Treasure Island, vakatale kina na so na qito lelevu, o ratou na yasana vakaturaga o Tailevu, o ratou soqo ena yabaki qo, sa na lai vakayacori ena ikarua ni siga ni vula o September, a lai vakayacori e Hawaii. Ia, vei kedatou, e se bera vakadua ni dua, oya na, e dua na fair. Da dau raica na vei fair lelevu, dau vakayacori tu na vei fairgrounds lelevu qo, e California, vakatale kina vei state lelevu e Mereke, era dau vakayacora tu ga o ira na wekada na vavalagi. Ia, qo, e kena isevu vei kedatou e California, da vakavinavinaka ena vuku ni kena vakasama me biu vata e dua na noda fair, ka vakatokai tiko na Fijian Health Ministry Fair. Vakadua tale, Fijian Health Ministry Fair. Ena vakayacori tiko ena siga Vakarauwai sara ga qo. Rogoca qo, 11 ga na kaloko ena sigalevu ki na 3 na kaloko ena yakavi. Ena vakayacori tiko ena rua, o ni vosota, 320 North McDowell Boulevard e Petaluma. Mai Petaluma, ena vakayacori tiko kina na soqo qo, 94954. Vakarauwai sara ga qo. Au sa na sureti kemuni na turaga, na marama, cauravou kei na goneyalewa mai na Sonoma County, ni cavuta ya mai Novato, mai Petaluma. Au kila ni vuna ya eda cluster sara tu ga kina keda na iTaukei. Vaka kina na Bay Area qo. Dua na gauna vinaka qo eda gole yani da lai raici ira na vei ira na specialist duidui na veitabana ni noda bula, e. Dau veitalanoataki tiko na vei E siga Tusiti vaqo ya na noda program. Ratou dau vakarautaka tu vei keda Lincoln Heritage, Yavalata, dua na qai calata. Eda na veisemati vakalailai. Oya ena 4 na kaloko oqo vata kei Lina Malei Tulua, keirau a dau veitalanoa ena oti ni rau veitalanoa ena vuku ni hepatitis B. Ena vanua tale ga era base tiko kina nodra veiqaravi, o na kena vanua toki wavoki tiko na hepatitis B vei keitou e San Francisco kei na veivanua volekata. Lina Malei Tulua, keirau na qai veitalanoa tiko me vakamatataka vei keda na cava soti da rawa ni namaka. Oya na vica ga na miniti ni rau veitalanoa. Ia au via vakaraitaka mada ga ni vei kemuni, era na specialist taucoko. Hearing aid, au sa vakaraitaka tiko na vica na siga sa oti, na macawa sa oti, na macawa ni ya. Kevaka o sa vakila tiko ni via dredre tiko sa, ni dua e vosa tiko yani, o sa kaya, vosa mai cake, o sa tarogoci iko. Ia, ratou na tiko i ke, ratou na hearing aid specialist. Ena sega sara ga ni dua na ka o na lai sauma ena veika ena vakayacori ena Fijian Health Ministry Fair. Ia, ratou na tiko i ke na tabana ni, ratou na lai check-taka na rorogo, vakatalega kina, ratou na gangs ni tubu ni dra, e. Ratou na tiko i kea, ratou tiko tale ga i kea o ira na specialist ni mate ni suka, na vakayacori ke o na hepatitis B screening. Kena dau tiko Lina Malei Tulua, keirau na veitalanoa tiko na yakavi vinaka nikua. Cancer screening. Kila vei keda, lelevu vei keda, da sega ni kila ni tu vei keda na cancer, yacova sara ga ni so sa da rogoca me vaka i Mrs Marama Bulou, keda veitalanoa, Mrs Waqa beka. Kevaka e donu ena vica na siga sa oti na cancer, e levu e sega sara ga ni kila, yacova sara ga ni sa tekivu me ra vakila mai na lump ena sucudra, vakabibi tiko vei kemuni na marama. Ke gauna ya ra ni check-taki mada ga kina ena siga Vakarauwai 11 kei na 3. Cancer screening, vakatalega kina ratou na tiko talega kina tabana ni life insurance, Lincoln Heritage, o ratou una, ratou na tiko kina, ratou na lai vakadeitaki kemuni ena vuku ni veiplan eso, na nomuni policy rawa ni na vakavolia, me na rawa ni na rawa ni kauti kemuni tu yani ena noda bula tu qo. Vaka sa vakaraitaka tiko, levu qai lai yacovi ira mai na gauna me ra sa lai vakacegu kina, era sa qai dau vakayamo voli tale na veiwekani me ra saga me ra sotava na veika eso me baleti kemuni ena veigauna taucoko sara. Vakatalega kina na vakaraitaki cakacaka ni liga mai vei iratou na marama mai na Petaluma Wesleyan Church. Na veitokoni tiko na Fijian Health Ministry Fair qo, oya na California Fijian Health Ministry, oka tiko na Regional Pacific Islander Task Force, na Radio Bula Duavata, vakatalega kina na Petaluma Wesleyan Church, na Petaluma UMC, ya na Fijian Ministry, ka vakatalega kina na Kenani Vou Methodist Church e Mereke. Ya o ratou na kena partners, eratou biuta vata vei keda, oya na isevu ni noda Fijian Health Ministry Fair. Ka na vakayacori sara tu ga ena siga Vakarauwai sara ga qo. Sega ni balavu na gauna, mai na 11 ga ki na 3 na kaloko. Au sa vakaraitaka tiko, ira na specialist kece era na lai raici kemuni ena siga oya. Tarai nomuni dra, na nomuni suka, na ka taucoko. E sega sara ga ni dua na ka o na sauma kina. Au vakabauta dua na gauna vinaka da na gole yani, levu vei keda sa na vili niu tu ga na veigauna, rairai veigauna vinaka tale ga o na rawa ni o kerea mada ga. Mai relieve-taki au mada ga vakalailai. Sa dau vaka e dau vakila ni vaka e dau vilecaki mai na yagoqu, kila de lakolako tubu beka noqu dra. Kevaka o tiko ena Bay Area, mai Novato, na Marin County, lako yani qori Petaluma, na vanua e vakayacori kina na soqo, na Sonoma County taucoko ya, Santa Rosa, kevaka e rawa sara vei kemudou mai Sacramento, kevaka o ni galala, eda sureti taucoko, da gole mai, da mai sota taucoko, da mai veitalanoa, da mai, da qarauna noda bula, da sa tu qo e Mereke Fijian Health Ministry Fair. Au talanoataka tiko ni qo vei kemuni, ena vakayacori tiko vakadua tale ka 17 ni siga ni vula o June, na siga Vakarauwai, na 11 ki na 3 na kaloko. Qai nanuma tale tu ga, levu sara tu na icocovi ena soli tiko ena siga oya. Gift vouchers, massage vouchers, oi, raica, rawa ni o lako sara mada ga ni lai dua nomu voucher. Kila ni kevaka o se bera tiko ni o bobo ena dua na gauna balavu, dua na era na dau veibobo. Rawa ni o lai dua nomu voucher, o na lai bobo kina na siga oya. Ratou na vakarautaka tale ga na ratou merchandise na Radio Bula Duavata. Oya na nomuni Radio Bula Duavata T-shirt, kei na veika taucoko sara vaka oya, e. Ia, na ka ga mo ni na vola mai ena yakavi vinaka nikua. Oya na Fijian Health Ministry Fair. Se o ni tukuna mai, O yau na gole yani. E vakarawarawataka sara vei kemuni. Au na tiko kina, au na gole yani, Fijian Health Fair, se cava ga iko rawa ni vola mai. Me keitou na qai vakadeitaka yani, keitou na qai digitaka e vica. Siga oya, na qai o vola ga, keitou na qai lai solia vei iko na cava ga o ni vinakata. So na nomu merchandise ni Radio Bula Duavata, so beka na nomu voucher ni lai masi, vakatalega kina, kei na vuqa tale na icocovi tale eso. Tekivu na yakavi vinaka nikua, kevaka o na tiko ena Fijian Health Ministry Fair, vola ga mai. Au na tiko kina, au na lako yani, daru lai sota kina. Vaya, e, me rawa ni vakarawarawataka ga vei keitou na kena rawa ni tarai na yacamuni, gauna ga o ni tou na lai sota kina na vanua oya, rawa ni gole ga yani vei dua vei iratou na vakalesilesi ni Radio Bula Duavata, vakaraitaka, o yau a volavola yani ena dua na macawa oya, se dua na siga ga sa qai oti qo baleta na soqo, na siga Vakarauwai sara ga qo. Vakadua tale, vola tiko ga mai, nomuni na tiko kina, kevaka o na sega ni tiko kina, vola tale ga mai, rawa ni kau tale ga ena vanua o tiko kina, na nodratou veiqaravi, kei na nomuni cocovi ena gauna qo. Ia, vei kemuni na veiwekani lomani, au talanoa vakabalavu sara tiko ena yakavi vinaka nikua, ena Fijian Health Ministry Fair. Namaka tiko mai dua na gauna lekaleka ga qo, keirau na veitalanoa tiko yani vata kei Lina Malieitulua, me baleta tale tiko na ikuri ni veitalanoa ena vuku ni noda porokaramu, mai na 4 na kaloko me yacova tiko ga na sivi na 4 na 15 na miniti. Oya na Yavalata Dewa Calata kei Lincoln Heritage ena Radio Bula Duavata, vo toka vei keda e 3 na miniti me 4 na kaloko. Na Noda Viti kei qasenivuli Paula Qereki. Rogoci ena 5 na kaloko ena yakavi ni Lotulevu vei kemudou e Amerika, 12 na kaloko ena sigalevu ni Vakaraubuka vei kemudou mai Viti. Ena Radio Bula Duavata, San Francisco, me kauti keda vata mai. E dua na mate e kunei tiko vakalevu vei keda mai na wasa Pasifika, na hepatitis B. E kunei ni dua mai na veiya 12 na lewe ni vanua mai na wasa Pasifika e Merika ni tauvi ira tiko na mate oqo na hepatitis B. Oqo e levu cake kina na kena rawa ni veitauvi se na tauvi iko na mate ni gacagaca se liver cancer. E dredre me dua e kila ke sa tauvi koya tiko, me vaka ni sega soti ni kena ivakatakilakila se symptoms, vakavo ke sa bibi na mate. E bibi gona kina mo na vakadikevi me baleta na hepatitis B. Veitaratara mai ki na talevoni 510-674-5843, se sikova na nodratou website, www.sfhepbfree.org. Noqu Jisu, Noqu Vanua. Dou rogoci na veimama ni 6 ki na 7 ena yakavi ni Vukelulu vei kemudou e California, veimama ni 2 ena yakavi ki na 3 ena sigalevu ni Lotulevu vei kemudou e Viti. E vakarautaka na New Methodist Christian Fellowship USA. Rogoci ena Radio Bula Duavata San Francisco, me kauti keda vata mai. Mai, mai, tu mai, tu mai. Tule, tule, buka, rui, nene, rui, rawa, rawa, toki mai ke. Tule, tule, buka, rui, nene, rui, rawa, rawa, toki mai ke. Malua, e, malua, e, malua, e. Taura, taura, taura toka. Tomo, tomo, kadi, oi, ai, e, rawa, rawa, dina ga na toki mai ke. Tomo, tomo, kadi, oi, ai, e, rawa, rawa, dina ga na toki mai ke. Malua, e, malua, e, malua, e. Masuka, masuka, qumia toka. Vucu ni vanua, au veisautaka, me salavata tiko na siga ni mataka. Na vucu ni vanua, au veisautaka, me salavata tiko na siga ni mataka. Na vucu ni vanua, na vucu ni vanua, na vucu ni vanua. Tagi, tagi toka o noqu itau, tagi, tagi toka o noqu itau, mata ni vanua. Vinaka vakalevu sara turaga kei na marama, cauravou kei na goneyalewa, Manasa Vatuloka, eratou na matailoilo totoka na Drekena Serenaders vei keda ena yakavi ni veiqaravi edaidai. Sivi na 4 ena 2 na miniti. Lekaleka sara na noda veitalanoa vata kei Bulolina Malia Itulua ena yakavi ni veiqaravi edaidai. Vaka au sa vakaraitaka tiko, keirau a veitalanoa ena vica na macawa sa oti ena hepatitis B. Yakavi vinaka nikua eda na veitalanoa ena yavalata. De o na qai calata, da vakavinavinaka kina Lincoln Heritage Life Insurance ena vuku ni nodratou veivakaitavi tiko ena kena dau tokoni tiko na program oqo na veiyakavi taucoko sara. Sega tale ni taura vakadede na noda gauna, sa veitalanoa mada yani ena vuku tiko ga ni veika au vakaraitaka tiko ya ena vuku ni Fijian Health Ministry Fair ena yakavi vinaka nikua. Once again, Lina, I would like to welcome you. Thanks for availing your time to be with us once again. I know that you are a very busy woman, and you're just going out of your way to be here with us for a couple of minutes. I've been told by Una just around 10 minutes of your time this afternoon. Okay, we'll head in straight. I was just telling our listeners about the Fijian Health Ministry Fair. Okay, can you just add on to that? Just what can people expect during the event on Saturday, especially our Fijian community? Sure. So thanks for having me, Tupe and Una. And I really don't mind sharing. So, like earlier, I'm from San Francisco Hepatitis B Free, and we are a nonprofit organization, and we provide free education, free screening, and free linkage to care for those who are chronically infected with hepatitis B. Now, when you come to our table tomorrow, we will be featuring our new program that I created called Under the Mango Tree. Now, Under the Mango Tree, when you come to our table, you will learn information about hepatitis B and how it's very prevalent and popular in the Pacific Islands. And we will also have a phlebotomist on hand at the same time. Her name is Sue. She's a certified phlebotomist, and she will be there to test your blood, to give you the hepatitis B test so you can know what your status is. And while you're at our table, those people who sign up to get the free screening will automatically be introduced into our Under the Mango Tree segment, which is ti leaf lei weaving. We will teach you how to make the ti leaf lei, Maile style, which is the Hawaiian style lei. And my daughter, her name is Leilua, she will be the instructor in that, and I will help as well. So that's what you can expect when you come to my table. We will also be giving away some free shopping bags and some information, as well as some stickers with some pens. And we will also help you if your organization wants to get to know how we can come and test you for free and share this same program with you for free. We will also sign you up for that service. Thank you very much, Lina. Can you just briefly just tell us this afternoon, for the benefit of the viewers who didn't have time to be with us on the last show, when you talk about hepatitis B, just since you're saying it's relevant, it's very prevalent in our Pacific Islander community, just a little information about hepatitis B for our viewers that are saying, "What is hepatitis B?" Yeah, sure. So hepatitis B is a virus that you can get. You usually get it from blood, birth, and through sex. And it stays in your liver, and it can go undetected for years because there's no pain or no symptoms. And when it goes undetected for such a long time, maybe in your 40s, 50s, or 60s, you go to the doctor and you say, "I'm sick, I have a stomach ache, I don't feel well." And you go to the doctor and the doctor says, "Well, I'm sorry, this is cirrhosis of the liver or liver disease or liver cancer." So hepatitis B, if you don't get it checked right away or at some point in your life, you can definitely have liver disease or liver cancer. It can turn into that if it's not checked. And so that's why we go and test our community, because in our community, we usually don't have the time to go out and get ourselves seen with a doctor unless, you know, unless we're really, really sick, right, Tupe, or our bones are broken, and that's when we go to the doctor. But we usually don't get tested. And so we're trying to bring this service to our community so that they can get their liver checked and make sure that they know what their status is so they can be healthy and live a good life. Vinaka vakalevu sara vei kemuni mai, ni vakabauta sa donu yani na noda veitalanoa. Niu cavuta tiko na hepatitis B vei kemuni sa qai vakarorogo tiko mai na yakavi nikua. O koya e cava mada na mataqali mate, au vakabauta sa vakadeitaka vei keda, da qai sucu ga mai, se so tale na kena gaunisala sa vakadeitaka vei keda. Ena tu ga vata kei keda me yacova mai dua na gauna da sa qase cake yani kina, da na kaya ni na mosi beka na keteda, da qai lai laurai. Ena gauna ga sa lai laurai kina, so e sa laurai sara ga vei ira oya ni hepatitis B ga e sema sara ga vata kei na liver disease, me vaka e vakaraitaka tiko vei keda o Lina ena yakavi vinaka nikua. So, once again, since you'll be heading back to a meeting very soon, and time flies, Lina, can you just, once again, just your last words to all the Fijians in the Bay Area, Sacramento, just invite them once again to be there at the hepatitis B booth, since you're one of the senior advocates for it, this Saturday from 11 to 3 o'clock. So I invite all of my Fijian brothers and sisters to come and join me under the mango tree, learning how to make ti leaf lei, and also learning about hepatitis B. And we want to practice that indigenous community learning where we remember what our migration story is. We came to America so we can live a good life, right? And to build the generational wealth, but we cannot build it if we are ill, if we are sick. Hepatitis B is one of those diseases that doesn't have any pain, no symptoms. And if it goes undetected, it can stunt your dream to becoming generational, you know, from becoming wealthy or building wealth, generational wealth. So please come and check what your status is so we can help you if you are sick. And if you are not, we can at least help you to point you in the right direction and get you services to get protected. Thank you, Lina. Any future programs after the one on Saturday in Petaluma for the San Francisco Hepatitis B team? We do have one with SALT, which will happen July 18th in San Francisco. And we will be there doing Under the Mango Tree, providing free screening and learning deeper, learning a little bit more deeper information about hepatitis B there. So you're welcome to drop me a line or just come on by to the table on Saturday, and I'll give you that information. Thank you. Thank you very much, Lina. Any last words before you go? Well, we wish you health, right? And we want you to be healthy. And I hope to see you all on Saturday where we can weave lei, talk story. And I mean, I know I should have named it, you know, my Fijian friends say, "Why you name it Under the Mango Tree? Only naughty things happen under the mango tree." Yeah. But I'm Samoan. I'm Samoan, so we got a lot of fun things that happen under the mango tree, okay? So come on over and we'll see you there. Vinaka vakalevu sara turaga kei na marama, cauravou kei na goneyalewa. Once again, Lina, we would like to thank you for availing your precious minutes this afternoon. And we do hope and pray that our God Almighty will continue to bless you and the hepatitis B team in San Francisco. And in a few weeks' time, maybe we'll talk about the issue again on Radio Bula Duavata. You have a blessed afternoon. You too. Bye. Thank you. Naka. Wind's gonna blow, so I'm gonna go down on the road again. Starting end up where I began. Where I will go, the wind only knows. Good times around the bend. Get in my car, I'm driving too far, never coming home again. Tired and warm, I woke up this morning, found that I was confused. Stumbled around and found that I lost the things that I couldn't lose. The bridges they sell to build their hotels, my papa and I once knew. Birds all alone, the sunlight at dawn, singing Waimanalo Blues. Tired and warm, I woke up this morning, found that I was confused. Stumbled around and found that I lost the things that I couldn't lose. The pictures they sell to build their hotels, my papa, mama, and I once knew. Sunlight at dawn, the birds all alone, singing Waimanalo Blues. The birds all alone, the sunlight at dawn, singing Waimanalo Blues. Birds all alone, the sunlight at dawn, singing Waimanalo Blues. Totoka na domodratou na voqa ni Oki Cakau oya, na italanoa me baleti mataqali Lusi ena yakavi ni veiqaravi edaidai. Sivi na 4 ena 20 na miniti. Ni se bera ni da rogoca mada na vica na itukutuku ni veivoli oqo. Au vakawilika tiko dua na nodra volavola e dua na wekaqu, vakabauta ni donu, Mr Sanimo. E volavola vei iratou na Australian Embassy, e veivakatoka oqo na nona ivola. E cawiri tiko na Facebook na veitalanoa oqo, oqo ena vuku ni nona vakataroga ga se vakacava na deal e vakayacori vata kei iratou na noda matanitu lomani mai Viti, vakatalega kina vei iratou na tabana ni National Employment, ka kauti ira tiko na wekada through the NAC program. Era gole tiko yani Australia, e vuqa sara vei ira ena gauna oqo. Levu sa tukuna, okay, vinaka mada ga sa ra bula ko i vavalagi, sa ra lai rawata kina na nodra bula, e. Ia, au mau cawiritaka mada ga na veitalanoa ya, e. Ka mada dua na wekada gole mai noda vanua lomani o Viti, lako ga mai, sa mai tiko i Mereke, dua sara na nona cakacaka. E so mada ga era cakacaka vaka caregiver e Mereke ena gauna oqo, dou sara ga meu kaya. So sa ra mai tekivu ena 150, so e 170, so e levu sara. So sa taratara 400 yani dua na siga, so e 500, so au lai rogoca e 600. De so beka e levu cake tale e Mereke. Ia, levu ra qai tukuna ni convert-taki ya me ilavo ni Viti, sa via lavo vinaka sara mada ga, kevaka mada ga me tekivu mada ga na 150, e. Ke bale ni o cakacakataka ga ya 300 dua na siga mai Viti. Ke bale, vaka mo mai cakacaka ga vaka caregiver, kevaka o a cakacaka tu ga na dua na blue collar job mai Viti ni musumusu mai na kemu isau, e so e tukuna e levu cake tale na 300. 300 na dola, ya na sa kemu isau tu ni dua na macawa. Au mai cakacakataka ga e Amerika. Kevaka o cakacaka mada ga na vuku ni vakasama ya. E 150, ka mada mo tekivu mada ga na kena fika sara i ra. Qo tou veitalanoa qo, oti ya mo qai kauti kedatou lesu tale i Australia. Ya na fika taudua i ra. 150, e. A tekivu tiko kina qo e so na caregivers era live in tu. So era qai dau vaqo, qori sa ra isau lailai, baleta beka ga ni ra qai rogoca, e so dau tukuni sara ga ni vei ira, ei, kemuni sa qai yaco ga mai. E lako vata tale tiko ga na cakacaka vata kei na experience. E so sa ra cakacaka dede tu vata kei ira so na private, tabana ni private ya, so sa ra lai tiko na 400, 500, e. So vei keda sa qai yaco ga mai Viti, sa da via vakatauvataki keda vata kei ira, e. Io, ya e lako vata ga na experience. Kena ibalebale, ni lako mai na noda vanua lomani o Viti, rawa ni o na mai tekivu ena vakasama ya. Kevaka o na cakacaka vei dua na agency, 150, 170, so e 200 yani, qai lai lako cake tiko yani vaya. Io, na ka au via tukuna qo, kevaka iko na ilavo mada ga ko tara i Amerika, o na sega ni rawa ni o tara mai Viti ena dua na siga. Au na vakavo sara kevaka o sa cakacaka sara tu ga ena dua na itutu ni veiliutaki. Kevaka au vakasamataka 300 ya, e so mada ga era na security era cakacaka vaya, era via taura tiko ga e 150, 200, e. O tou veitalanoa tu ga na facts qo. Ia. Kevaka o qai cakacakataka ya va by seven, 7 degrees, sa lai voleka tale ni 2000, e. Na ilavo ya. Ia, na vakasama au via vakaraitaka tiko qo, ya ni volavola tiko o Mr Sanimo, vakaraitaka mada ga na veika kece mada ga era gadreva tiko mai na matanitu mai Viti. Se ratou veitalanoataka vata kei na matanitu Australia, na clearance mada ga, police clearance, 85 na dola, medical 380, kevaka na lai withdraw, ni vosota, renew taki se dua na passport ka vou, 200 na dola. Kevaka e cakacaka tiko sa qai extension of PR confirmation, 180, airfare 1200, accommodation 1500, sponsorship, wili kina na kakana, e. Na ka kece ya, e dodonu me o na vakarautaka rawa tiko yani ni se bera ni o gole yani. Ia oqo na fees era saumi tiko kina o ira na dau vakasaqa, 120 Australian dua na siga. O ira caregivers, ko qai vosa oti kina oqo, caregivers and aid, 92 na dola na ilavo ni Australia. Meat workers, era cakacaka na abattoir lelevu qori, 84 na dola dua na aua, oqo na veidinadinati na matanitu e rua. Railroad and electrical workers, 80 na dola dua na siga. Kevaka o cakacaka as a fruit picker, o na rawata e 75 na dola per day. Carpentry, 68 na dola e dua na siga. Qo na ka qai o Mr Sanimo qai vola toka vaqo i ra, this is modern day slavery. O ira mai Australia, na kedra isau dina qo sa qai vakatuburi cake tale ena vuku ni vakasama oya, e. Ke o caregiver mada ga, rogoca qo. Ke o caregiver mada ga, na kemu isau ena rauta tiko ni 28 ke 38 na dola dua na aua. Ke o lai cakacaka sara na dua na outback region mai Australia, se dua na remote area beka ya, na tiko sara na 60 kei na 75 na dola. E Sydney mada ga, e so na kabani taratara 40 kei na 50 dua na aua vei ira na caregiver. Ia, e dua na aua. Ko na veidinadinati vakayacori ya vei ira mada ga na caregiver, e 92 na dola dua na siga. Qai vakasamataka tu ga qo me ka ga ni veitalanoa vei keda. O ira na cakacaka na rail, era taura tiko 250 ki na 400 dua na siga, lavo ni Australia. Sa qai tubu cake ga na macawa sa oti na minimum wage e Australia, na fika e toka qori, e sa vakaraitaka o Mr Sanimo, sa dua sara na tamani duidui levu e tiko kina. Ia vakabauta ni ka taucoko ena viritaki ga me mai dela ni vale, meda na raica. Levu era sa tukuni, vola sara ko Mr Sanimo, dina ni ra sa lako tiko i Australia, ke o na vakadui, ni o raica mada ga na caregiver, e so e yacova sara na 40 ki na 50 na dola dua na aua mai Australia. Io, vei kedatou na deal e vakayacori vei kedatou, 92 na dola na Australia per day. Ya qai cakacakataka ga i kea na dua na veicalati levu ena isau e tu i kea. Sa rauta meu qai dau vakasamataka. Kevaka sa respond yani vaqo, qo ena response lako yani ya na Employment Liaison Officer ni Australian Foreign Affairs Department. E so mai na vakatataro nei Mr Sanimo. Kena ibalebale, ni o qai vakasamataka na nona biuta cake mai na ilavo era rawata tiko i Australia vata kei na deal e biuta cake o ratou na tabana ni Foreign Affairs mai Australia kei na noda vanua lomani o Viti. Au vakabauta mada ga kevaka mani lai donu na veitalanoa ya, ka biu cake toka ena yakavi vinaka nikua. Ia sa dua na veicalati levu sara ga na isau sa vakatoka ya ena yakavi vinaka nikua. Au vakabauta na vakavure vakasama tiko kemuni na sema tiko mai Australia na NAC. Ni rawa ni na volavola mada mai, baleta e levu a sa dau cakava tiko mai na italanoa, ai, keitou sa mai oca tiko i ke. Keitou cakacaka tiko qo, keitou tau vuanikau tiko. Levu era dau cakava sara mai na yaloyalo, e. Era dau vaka mai qo, levu keitou vakatale tiko yani qo na nodra veitalanoa. Se sa bau lako rawa yani qori, koya tale complain tiko, cakacaka ga yani vakaukauwa. Ia, e dua na yasa ni veitalanoa ya. Io, dua na veitalanoa qo, na qo sa soli vata sara ga mai na fika, na response sa lako sara ga mai vei iratou na tabana ni Foreign Affairs mai Australia, kei na ka ratou vakadonuya vata kei iratou na matailawalawa na NAC, ni sa lako ga mai na vakasama ni NAC, ya sa lako mai na nodatou matanitu lomani o Viti. E rawa ni da malaude tu na solevaka lako Australia, e. Io, keda tale ga meda na raica na toso ni bula na gauna oqo vata kei na kena isau, e dodonu me rau sa na lako vata sara tiko ga. Lelevu e sa dau totogi vaka oqo, oqo e vola sara ga Mr Sanimo, vakabauta ni tiko tale ga mai Australia na turaga oqo. Ia vakabauta sa qai vakavure vakasama tu vei keda, ni da sa rawa ni da lako tu ena vuku ni cakacaka, da rawa ni matai mada ga ni ka meda raica i liu na veitalanoa oqo, e. O veivakadutaitaka ni o tiko mai, ka qo na ka e dau vinaka tale ga kina meda vakararamataki ira tiko vakabibi ira na wekada lako mai na koro. O, keitou mai, keitou sa lako yani va. Ia, dua na wekada qai vola tale tu i ra. E vinaka cake sara mo teitei tiko ga ni ko tiko ga mai na koro, tei yaqona tiko ga, o mai vakaliliga, o mai rawata tu yani kina nomu bula. E levu e catch-taka ga nodra vakasama. O e sega, baleta ga ni ratou sa lako i valagi, baleta na lako i valagi. Ka vinaka lako i valagi. Ia, ratou tale ga mai valagi, era rawa ni exploit-taki keda tale ga ena vuku ni vakasama ni sau. Ena gauna oqo vakabauta ni lelevu sa sign-taka na agreement ka taucoko sa yaco i tai, sa qai levu, ei, sa vaka e kila, ni o lai veidutaitaka vata, levu era tukuna Australia tale ga, vanua so levu tale ga, e sega ni dua na ka e sa dredre, e rawarawa ena gauna oqo, ka saumi kece ga na veika taucoko. E vakabauta ni ratou na qai saumi taro mada mai kina o ratou Miss Lalaga Vesi kei ratou na dau sema tiko mai Australia ena yakavi ni veiqaravi edaidai. Vakanuinui vinaka, nuitaki ni vakavure vakasama tiko vei keda na noda veitalanoa ena yakavi ni veiqaravi edaidai. Na Radio Bula Duavata, veimama donu vei keda na 4 na kaloko. Vakailavo ena Vakaraubuka. Radio Bula Duavata San Francisco. Me kauti keda vata mai. So if you're interested in learning, right, our campaign is open to everybody. So we would love to be able to provide you any, you know, a basic education on finance. Kevaka e logaloga vinaka mai yasana kadua, e sa na tiko vinaka tale ga na kena isau. If you are thinking debt, you will attract debt. Ena rawa wale ga ni toso cake na kemu isau me vaka na ivakatagedegede ni nomu tubu. Rogoca na ibalebale ni vakasama oqo kei na vuqa tale na noda parokaramu vakarautaki ena 6 na kaloko ena veiyakavi ni Vakaraubuka vei kemudou e Amerika, 1 na kaloko ena sigalevu ni Vakarauwai vei kemudou mai Viti. Vakailavo ena Vakaraubuka. Rogoci kina na nodra ivakasala na kenadau ena veika vakailavo. Radio Bula Duavata San Francisco. Me kauti keda vata mai. Na veivuke ena kena saumi na nomu livaliva se na gas, keitou rawa ni vukei iko. Qirita mai na Empower ena 626 660 0196. Na cava sara mada meu volia kina e dua na noqu life insurance policy mai vei Lincoln Heritage? Siga ga au sa leqa kina neitou ta na ika17 ni Okosita na 2022, au sa qiritaka sara vei nei ta Una. Na yakavi ga ya kei na macawa tiko ga ya sa lako mai na check. E sega tale ni bera, e sega sara ga ni bera vakalailai. In time sara ga mai. So da lai waraka tale tu da waraka. Ko vei ratou oqo, au sa yalo vakacegu, au vakavinavinakataka na kabani vinaka oqo na Heritage Lincoln. Ni na gauna vinaka sara ga, sega tale e dua na ka e vakatara tutu na kena caka na kena paperwork ni tuta. Na ka me saumi, ni da kila o keda Tui Meri na cakacaka, e sega tu vei keda na ilavo levu vaya. Me da samu kina kisi, na vanua ni marau kina e gona, mortuary, valenibula. Ka kece e cover taka vakadua na insurance. Oya sara ga na vuna. Na Lincoln Heritage Life Insurance duadua ga e sauma na claim ena loma ni 24 na aua. Ke sa rua na yabaki oti na policy qai yaco na leqa, tiko na veva se warai, tauvimate se sega, rawarawa sara na vakalewe fomu ena talevoni. Text mai ki na 4098813385 ena kena itukutuku matailalai. Turaga kei na marama, cauravou kei na goneyalewa, sa sivi vei keda na 4 ena 33 na miniti, se vo e 25 na miniti, 27 na miniti me 5 saka tale ga na kaloko vei keitou ena Pacific Standard Time e California. Au na vakabula mada ga yani vei so na wekada era sema tiko mai ena yakavi vinaka nikua, vakabula vei qasenivuli Sakaria Vuki, nomuni matavuvale mai Sydney mai Australia, masta. Vinaka vakalevu na sema tiko mai, vakanuinui vinaka tale ga vei iratou na Vuki family mai Naselesele mai Taveuni, dou sa bula vinaka. Vakabula tiko vei Dimai ko mai Suva, au vakabauta ni sa donu na veitalanoa me tou na qai lai sota yani ena siga Vakarauwai e Petaluma ena vuku ni fair oqo. Vakanuinui vinaka tale ga vei turaga Yanu, Soko Tiko Saya mai Taya mai Lepanoni. Vakanuinui vinaka tu yani vei kemunu ena vuku ni nomuni veiqaravi tiko ena mataivalu cokovata ni noda vuravura United Nation ena yakavi vinaka nikua. Malo, malo Yanu, dou sema tu mai na Port City mai Taya mai Lepanoni ena veiyakavi taucoko sara. Vakanuinui vinaka vei iratou na matailawalawa ni Malalaga Vesi. Au vakabauta ni ratou rawa ni vakararamataki keda mai na veitalanoa sa qai vakaraitaka oti ya vei keda. Ra sa veitalanoa tiko kina vakalevu, vakabibi tiko era na veiwekani era tiko mai Australia ena vuku tiko ga ni ilavo, na ilavo koya ga ya. Vakavinakataka na nodaru veiwekani, daru na veisevaki kina, rawa ni daru veiloputaki kina. Welei, e ka vinaka, sa so tale ga na gauna sa rawa ni mai vakavuna tu na noda veiwekani ca. Na ilavo. Vakabula tale ga vei Bill Vereivalu, ni sa bula vinaka saka, vinaka na sema tiko mai ena yakavi ni veiqaravi edaidai. Au na vakabula tale ga vei Flora Takayao Vesikula, ena vuku ni nodra veiqaravi ena koro turaga levu e Suva, ni sa bula vinaka. Vakanuinui vinaka ena vuku ni veitokani ena yakavi vinaka nikua. Vakanuinui vinaka tale ga ki na matavuvale nei Maureen Thegard. Vakabauta sa tiko na Kadavu Store na nodra yaqona ni Ovalau. Vei kemuni na veiwekani e Santa Rosa kei na veivanua volekata na Kadavu Store. Rawa ni lai raica kina, ni volia ni tovolea mada kina. Oya na wai ni bu ni Ovalau. Ra vakaraitaka tiko mai ni sa veiyabaki sese sara ga qai cavu saka tu mai na medra yaqona na turaga naita mai Ovalau raraba, volitaki tiko ena Kadavu Store e Santa Rosa. Vakanuinui vinaka na matavuvale na Thegard ena yakavi ni veiqaravi Edaidai. Ia, au na sureti iratou mada na matailawalawa nei Taito Vakaciwa me ratou tomana tiko na veivakamarautaki ena yakavi ni veiqaravi edaidai. Qo na italanoa ni Reveni Drodrolagi mai Vanua Yau. Na veitalanoa me vadua ga, e. Sa varua se vatolu, e yacova sara ga na mate. Na veitalanoa ni cala ena vuku ni sere ena yakavi ni veiqaravi edaidai. Na CEO tale ga ni Connect Fiji Care, Madam CEO, Marama Kauvesi Vosailagi. Ni bula vinaka naita, vinaka na sema tiko mai ena yakavi ni veiqaravi edaidai. Mosimosi ni veikilai ni mai waraki tale. Bula raki au e lomani taudua me guwai ni bula. Yaloka ni matamu au vesuki vakadua. Korosi ni utoqu lei oi vola siga. Tawana kiti voli tu na sota noqu koro ni vasu. Veivosa digitaki buna ko cavuta, yaloqu sa maravu. Yaco na gauna tekivu yani na veimusumusuki. Koro ko na weni me vonoti na ibuki. Ko sere voli e lomaqu ulei noqu iri muli. E Suva i lakolako lesu meu bera yani. Talevoni domomu ko nanuma deu veilali. Wasei kedaru tu na wasawasa, cava levu me cakava, ko yali e mataqu, niu sobu ena waqa. Ko vukataki ki Suva, ulei noqu marama. Au mai lialiaci cava vuni nomu dromu yani. Ni ko se qai cabe vuabale dina nomu rekitaki. Au sa vaka ga na kabu ni mataka, oca ena vaqaqara, ke tale vakaua, daru sota tale mada. sa valuya. Matanisiga ni veivueti sa vaicabe. Liga i noqu daulomani sa tuberi au cake. Matanisiga ni veivueti sa vaicabe. Liga i noqu daulomani sa tuberi au cake. Liga i noqu daulomani sa keveti au cake. Mai na koro vakaturaga na Botini Saqani mai Cakaudrove, na matailoilo totoka, e na Drodrolagi kei Nauta Solo ya vei keda ena yakavi ni veiqaravi edaidai, vo 15 na miniti me 5 na kaloko. Tou veitalanoataka tiko ya na veika e yaco tiko mai Australia. Levu era cauraka tiko na isau, na gauna qo levu tu na veitalanoa, da na veitalanoa kina. Dau cakacaka ga vakaukauwa, sa oni lako rawa yani qori i tai. Ko tale na lai tagica tiko na keda isau. Ia dua sara ga na wekada mai Australia, sa volavola vakadodonu sara ga vei iratou na Foreign Affairs Ministry Australia. Ei, kerea mada na nomudou veijinati vata kei iratou na NEC. Na breakdown. E vakacava? Na qai raica vaqo ni da vakadutaitaki ira mai Australia vata kei ira na gole yani. E levu vaqo sa, ratou mada qo sa lako rawa tu mada ga ni Australia, era sa sauma kece nodra medical na ka taucoko, e. So sa qai dau lai vaka tiko, o, na vuna beka e lailai kina keitou isau. Oya baleta ni musumusu lesu tale tiko ya neitou accommodation, na keitou kakana, e. Au vakabauta e levu na veitalanoa tiko kina ena gauna oqo, lako cake, lako sobu. Na veitalanoa ga au vakaraitaka tiko ni oya. O ira mada ko era lai caregiver tiko, sa qai toso cake tale qo mai Australia na minimum wage rate. E so e yacova sara na 40 kei na 50 na dola kei na isau dua na aua na ilavo ni Australia compared to, voleka ni vica kau vakaraitaka ni oya. Ya na dua na siga taucoko ni nomuni veiqaravi. Io, na qai vakavo, ya, au vakaraitaka tiko ni ya, 92 Australian dollars per day. Ia, vakaraitaka o Mr Sanimo na kena qai toso cake qo na minimum wage mai Australia, so sa lai yacova sara ko tiko sara i cake, 40 kei na 50 dua na aua. Ia, sa qai ka tu ni veitalanoa, da na qai waraki iratou mada na cava ratou na rawa ni sauma mai kina, o ratou na kena ilawalawa ena gauna oqo. Ia, dua na veitalanoa, baci curumi tiko, levu era veivolavolaitaka tiko na politiki mai noda vanua lomani o Viti, e. Levu era tukuna, na coalition sa lako tiko qo, sa baci laurai tiko mai so na veika makawa ga e yaco tiko mai, na veiliutaki na gauna sa vei Prime Minister mai kina e liu, noda Prime Minister tiko na gauna qo, qo ratou sa mai coalition tiko qo. Lule tiko koya gone taudua tiko ena vuku ni vakasama ni dabedabe ena gauna qo, ratou na matailawalawa na SODELPA, ratou vaqo, ei, o keitou qo, keitou vakavuna me sa datou, me duri na palimedi, ko sa lako tiko na gauna qo, eda kila vinaka na coalition ya, ratou sa mai tovo vata kina na PAP, me vaka ni levu na nodratou idabedabe, eratou a sega ni yacova na threshold, sa ratou sa qai vakamau mai, a gauna vakamau kina vata kei na NFP, se bera ga ni yacova, sa qai carubi wavoki tu na veitalanoa. Vakaraitaka o Mr Khaiyum, dua na nona qai lai sereki mai qo, nona kiusitaki ena dua na veitalanoa. Raica, au a sa kaya keitou a sa lako vei iratou, keitou a lai tukuna vei SODELPA me vaka ni ratou a kingmaker na yasana ruarua. Koya ga vakaio kina, e sa dodonu me na liutaka na matanitu na gauna ya. Vakaraitaka kevaka dou a sema ina Fiji First, ke a sotavi kece na dou gagadre ena gauna oqo. Ia, ratou sa lai dabe na bogi ratou na iyaraqele ni matanitu e tolu. Me vaka ga ni ko vakaraitaka ira na gone na levu tiko ga na nodra na talanoa tiko yani. Niu vakaraitaka na gone qo ena vuku ni vakasama ni dabedabe, ni kua ni tarai au cala baleta o ratou, ko ratou gone tiko ena vuku ni vakasama ni dabedabe. O ratou a toka ena rua na term ena to ni veisaqa ena gauna oya. Ia, ratou a vakaraitaka tiko yani, raica. Keitou a tukuna tiko yani so na itutu vaka permanent secretary. Ni dou a solia mai vei keitou. Vaka tale ga kina e so na itutu na, o ira na mata ena vanua tani. Ia vaka dou sa sigi, ia na veitalanoa ga e yaco tu i loma ya. Ia ratou sa mai dabe vata na bogi, ratou sa vakaraitaka tale ga mai. Sega, keitou se dei vakavinaka tiko ena gauna oqo. Vei koya, vei la tukuna mai na GS ni Fiji First. Kemudou mada ga, nomudou qai kauta cake mai qo na nomudou itukutuku vakailavo, 1.6 na milioni. Na ilavo soli, na account-taki tu mada ga vei ira na dau ni bisinisi lelevu. Dou so cakava, dou clear-taka mada ya, dou qai vosa cake mai vei keitou ena vuku ni vakasama ni sa tekivu yavavala tiko ya na 300 ni Coalition Government ena gauna qo, me vaka e lelevu sara era vakatataro tu kina. O keda e tu na dodonu meda taro. E levu era lai vakasama tale tiko vaqo. E levu eratou sa baci digitaki mai qo, era lako vakamata. O ira sara ga qo era a tu ena 16 na yabaki na cici a lako tiko mai ya. Koya eratou taroga tiko ena SODELPA. Na cava tale e kau tiko mai kina eso, ko iratou a tiko mai sa dua ya, vaka era tukuna tiko sa ratou mai vakavuvuwai tale sa dua. Vaka me digitaki so sara ga ko era na vakasama vou, na ilakolako vou sa da lako tiko kina qo. Ya na veitalanoa sa yaco tiko kina. Sa yaco tu kina na vanua sa mai yaco tiko kina na veitalanoa ka mai yaco tiko ena siga nanoa. Ia sa da vakavinavinaka ni ratou sa vakadeitaka tiko mai o ratou na lewe tolu, ratou cicivaki keda tiko qo ena Coalition Government. Sega, keitou se vinaka sara tu ga ena gauna qo, dina ni sa levu tiko na rorogo e tautuba mai vei iratou na dauveitokoni ni soqosoqo vakapolitiki, ka ratou lai vakavuna tiko na vakamau. Ei, vaka kemudou sa tekivu mo dou, tou se tekivu, tou se vinaka. Qo vaka sa tekivu lako tiko, sa vaka lai dei tiko na nodatou lako tiko qo, vaka dou sa raici kemudou tiko ga, keitou sa mai guilecavi tiko so na vakatutu keitou a kauta cake tiko yani. Ia da vakavinavinaka ni ena matavuvale e dau va ga ya, e. E sega ni dua na matavuvale vuravura oqo ena lako tiko me dodonu tiko ga, eda na veiba, sa na lai set tale. Au vakabauta ni na vaka tiko kina, ena sega ni na dua na ka ena yaco ena gauna oqo. Vakavinavinaka tale ga ni ratou tu era na watchdog lelevu na veiyasai vuravura, sa ra tekivu cauraka tiko yani na nodra nanuma. Vakatale kina mai na noda vanua lomani Viti, sa soli tu vei keda na freedom of expression ena gauna oqo, e. Ya na veika e yaco tiko mai na noda vanua lomani Viti, sega wale ga ni o koya, kauwai tale tiko ga vakalevu ena yakavi nikua, oya na veika e yaco tiko mai Valekau. Qo sa sega tale ga e vunitaki qo, se tukuna o ratou na gone yalewa, ratou lako yani Australia, ratou sa qai lai pitch in tale tiko eso na matavuvale era via vakani kina o ira na gone yalewa ra lako yani ena nodatou matatimi ni Fijiana, e. Drua oya. Ena vuku ni Super Rugby Women's, ena Pacific. Oti ya da nanuma tiko, i qori sa ratou settle-taka sara saumi, e. Qo, koya sara ga e liutaka na nodatou matatimi levu ni gone yalewa sa volavola ena Facebook. Sa vakaraitaka, e cava dou gadreva me keitou winitaka taucoko tu beka na sotasota ena vuravura oqo, me qai rogoci mai na neitou tagi me keitou saumi mai. Vica tale era qai vakadikeva, au vakavinavinaka vei dua na wekaqu, dau volavola tiko na Bushman's Diary. A vakaraitaka ni sa vo voleka ga ni 1 na milioni e outaki tu vei ira na gone yalewa oqo me ra saumi kina. Au sa vaqo, ai, me ratou sa na tarogi mada na ratou na tiko qori mai Valekau, e. Tekivu sara tu ga mai vei kena iliuliu, kauta sobu. E levu era qai tukuna o ratou mai Valekau. O ratou na sega ni rawa vakadua ni ratou na mistaka na ratou veisaumi. Ia ko ratou buno, ratou buno tu ena veisiga, ena veibogi, na lako tiko ni vanua tani. Ratou sega tiko ni ratou saumi vakavinaka, au vaqai vaqo. De rairai koya tale beka ga sa lai vakalutuma tiko na morale ni noda matatimi ni cauravou, na 7, na 15. So na ka vaqo, e. Da vakavinavinaka ni sa tu na mona livaliva sa expose-taki tiko mai kina so na ka ena gauna oqo. Ia, da qai vakamuria mada yani vakamalua, kevaka sa tukuna o Bulou ya, o Seri Malewe ni Qila, na noda kavetani, ni sa vaka kina, so sa ra qai tukuna 0.7 million is owed to the girls. Ia, sa dua sara ga na soul searching levu, vakabauta, levu sa vakatataro tiko Minister of Sports, donu mo sa cakava kina na nomu itutu, mo sa lade sara ga mai loma oqo, vaqaqa mada yani vakamalua, se vakaevei tiko, sa qai soli oti mada ga e vica sagavulu na udolu mai vei ira na sponsor levu, sa kau tiko i vei na vakasama ya. E levu era qai tukuna mai, sega, na ilavo e rawa tiko na noda Fiji Rugby e lailai sara tiko ena gauna oqo, e sega ni keitataka taucoko local competition, o ira referee, o ira na kedra isau, o ira na staff, o ira na vaqo, vaya, o ira na dau ni vakatavulici, and so on, e? Ia. Ena vanua ga ya, sa lai yaco tu kina na veitalanoa na gauna oqo. Au vakabauta da na qai vakamuria tale yani vakamalua. Rua na ka lelevu sa yaco tiko ya. Dua ratou sa veitalanoa na bogi, ratou na liutaka tiko na matanitu, okay, set, okay, tou. Ratou na gone yalewa, ko ratou qito wavoki tiko mai ya. Ratou lai rawata tale na icocovi ni gone yalewa ena women's, okati kina na nodatou matatimi kei ratou na veitimi ni gone yalewa mai Australia. Ka A vakaraitaka o turaga Weka na Bushman's Diary, 0.7 million. E dodonu me saumi tiko vei iratou na gone yalewa. Ratou vakaraitaka e so na gone yalewa. Keitou saumi tiko ga vei keitou ni tou a keba vata tiko ga ko e 100 na dola tiko ga dua na siga. Ko na lump sum levu ya me ratou keitou wase. E se sega. Ia vaka tiko vaya na veitalanoa mai na noda vanua lomani Viti. Sa vakavinavinakataki tiko na veitokani. Ia, e kau ga au tukuna. Na ilavo ga e subject tiko ni vakasama kece qo, e. Vo vei keda e 8 na miniti me 5 na kaloko, vakavinavinakataki na veitalanoa ena Radio Bula Duavata kei na nomuni sema tiko mai ena yakavi ni veiqaravi edaidai. Isa, dou bula vinaka. Dou sa qai toki mai, e dua beka na ka dou vaqara? Io, ni bula vinaka. Keitou se qai toki vou sara ga mai. Sa totoka dina o Pennsylvania. Mai vakatovolea mada o neitou ta na cakacaka ena tubu ni waiwai. Ia, keitou sa misitaka sara ga na kakana vakaviti. Keitou rogoca ni tiko eke e dua na sitoa dau volitaki kedatou kakana. Io, io, na Fiji Kava Store. E toka sara ga e liu qori na ka kece e tu kina. Na Fiji Kava Store e kauti Viti mai vakavoleka ka vakasevutaka na vakanananu. Volitaki tu kina na tinika, tini bulumakau, Tiger's Ice Cream, na mateni, na ika, na bele, yaco kina chase ni gunu yaqona, na twisties, na bongo, kei na bean, kei na vuqa tale. Sa qai levu sara ga na yaqona ka ra yaqona vinaka dina. Qai dola vou tale ga oqo na nodratou boutique. E volitaki kina na isulu ka da kilai tani kina kei na cakacaka ni liga ka rawa ni soli vakailoloma. Vei kemuni mai Pennsylvania kei na veivanua volekata, e rawa tale ga ni vakauta ga mai na nomuni ota ena talevoni se email ka ratou na qai vakauta ga ena nomudou volivoli. Ia na Fiji Kava Store LLC, 100 South Mount Vernon Avenue, Uniontown, Pennsylvania. Naba ni talevoni 707-492-7976 se 415-307-9273, se email ki na fijikavastorepa@gmail.com. Ei, na cava iko marautaka tiko? Sega, e sa dua dina na marau kei na vakacegu levu au vakila. Baleta? Ke sa mani kacivi na noqu bula, kemudou sa na sega ni leqa. Dou na sega tale ga ni rairai vakaloloma se mo dou waraka tiko na ilavo ni reguregu. Baleta ni sa cakava tu na noqu life insurance policy. Iko cakava tu vakacava ya? Sa tubu mada ga na nomu dra qai sega tu na nodatou pepa. Sa tiko na mate, se sega na pepa, sega na leqa. E se rawa ga ni dua na nomu life insurance vei Lincoln Heritage Life Insurance. Na kabani ni life insurance ka ganiti keda vinaka na iTaukei ka da sa mai vakaitikotiko oqo e Amerika. Rawarawa sara na vakalewe fomu. Text mai ki na 408-841-3385 ena kena itukutuku matailalai. Vinaka sara vakalevu turaga kei na marama, cauravou kei na goneyalewa, vakavinavinakataki tiko na veitokani ena yakavi ni veiqaravi edaidai. Vei kemudou na veiwekani, dou sema sara tu ga mai na nodatou live ena yakavi vinaka nikua, me vaka na kena ivakarau, yalo vinaka. Qai wasea tu ena nodatou veitokani. Bula vinaka, vei Jone Delaila Keba. A qai sega bau a silini. Wele, wele, ia. Vakanuinui vinaka tiko yani vei kemunu, Jone Delaila Keba, kei na nomuni matavuvale. Vakanuinui vinaka tale ga ena vuku ni nomudou sema toka mai sa e tabana i qori. Cila tu na siga, ia sa vakaraitaka, oi, vala tu, vuvu lako tu i ei, vo, voleka ga ni kacabote a mona. Ia, sa lako tu ga gunu ORS kei na wai, ia me sa na vakalevu beka ga unu wai. E dua sere me dou nanumi kina, sema toka mai. Jone Delaila Keba kei na nomunu matavuvale na yakavi vinaka nikua. Vinaka, vinaka sema tiko mai. Vaka tale ga kina vei TMF Sandhurst, bula vinaka. Dua vinaka na sema tiko mai. Vakabibi tiko vei kemudou na nomudou lewe ni matavuvale. Mai na Madam's Place, mai Raiwai, dou sa bula vinaka na Toro family, na Vute family, kei na Batikiri family mai Rewa. Vinaka na sema tiko mai na yakavi vinaka nikua. Vakanuinui vinaka tale ga yani vei Akanisi Naikau kei na nomuni matavuvale, nuitaki ni toka tiko na veitokani. Vaka tale ga kina vua na wekada, kerea tiko mai na sere, Mister Johnson, e yakavi vinaka nikua, sere kei na rarawa mai vei iratou na Delai Dokidoki, nuitaki ni sa rogoca oti ga na sere qo, ni sa na qai rogoca ena sere qori, ena yakavi ni veiqaravi edaidai. Kei kemuni taucoko sara na veiqaravi tiko, ni cakacaka tiko ena veikabani, veitabana ni matanitu mai noda vanua. Kedatou tale ga na cakacaka tiko na vanua levu o Merika, mai Australia, mai Igiladi, Nuitaki na vuvu e vinaka tiko na qaravi tavi ena yakavi vinaka ni veiqaravi edaidai. Na Italela Seruvakula. Dua kena e vakabulabulataki na yakavi vinaka nikua, vakalaqau tu ni vakasigalevu Uniti. So e wadra balavu tiko, so e vanananu. So e sai tu mai. Ui. Radio Bula Duavata me kauti keda vata mai. Mai San Francisco ki vuravura. Sema mai qai wasea yani. Igiladi, tekivu vei kilai. Au mai sikalutu ena totoka ni nomu ivakarau. Au qai tarogi iko mo noqu sini sarisari. Vinaka vakalevu sara turaga kei na marama, daru dei tu ga daulomani ena veigauna, dina ga ni levu na vosa ena tauci mai, kedaru ga me daru na dei tiko ena veiveigauna taucoko sara. Yanu Boys vei keda ena yakavi ni veiqaravi edaidai, sivi na 5 ena 15 na miniti, na nodatou sa lai kakaburaki vakavuvale. Radio Bula Duavata, dua na gauna lekaleka tale ga mai qo da na rogoca yani kina ena noda irogo mai valenisoqo. Oti tale ga e vica na itukutuku ni veivoli qo da na qai veinanumi tale ena sere ena yakavi vinaka nikua. Isa, dou bula vinaka. Bula. Dou se qai toki mai, e dua beka na ka dou vaqara? Io, ni bula vinaka. Keitou se qai toki vou sara ga mai, sa totoka dina o Pennsylvania. Mai vakatovolea mada o neitou ta na cakacaka ena tubu ni waiwai. Ia, keitou sa misitaka sara ga na kakana vakaviti. Keitou rogoca ni tiko eke e dua na sitoa dau volitaki kedatou kakana. Io, io, na Fiji Kava Store. E toka sara ga e liu qori, na ka kece tu kina. Na Fiji Kava Store e kauti Viti mai vakavoleka ka vakasevutaka na vakanananu. Volitaki tu kina na tinika, tini bulumakau, Tucker's ice cream, na mateni, na ika, na bele, yaco kina chase ni gunu yaqona, na twisties, na boqo kei na bean, kei na vuqa tale. Sa qai levu sara ga na yaqona ka ra yaqona vinaka dina. Qai dola vou tale ga oqo na nodratou boutique. E volitaki kina na isulu ka da kilai tani kina kei na cakacaka ni liga ka rawa ni soli vakailoloma. Vei kemuni mai Pennsylvania kei na veivanua volekata, e rawa tale ga ni vakauta ga mai na nomuni ota ena talevoni se email ka ratou na qai vakauta ga ena nomudou volivoli. Ia na Fiji Kava Store LLC, 100 South Mount Vernon Avenue, Uniontown, Pennsylvania. Naba ni talevoni 707-492-7976 se 415-377-9273, se email ki na fijikavastorepa@gmail.com. Noqu Jisu, noqu vanua. Dou rogoca ena veimama ni 6 ki na 7 ena yakavi ni Vukelulu vei kemudou e California, veimama ni 2 ena yakavi ki na 3 ena sigalevu ni Lotulevu vei kemudou e Viti. E vakarautaka na New Methodist Christian Fellowship USA. Rogoca ena Radio Bula Duavata San Francisco, me kauti keda vata mai. gadreva na veivuke ena kena saumi na nomu livaliva se na gas, keitou rawa ni vukei iko. Qirita mai na Empower ena 626 660 0196. Na cava sara mada meu volia kina e dua na noqu life insurance policy mai vei Lincoln Heritage? Siga ga au sa leqa kina neitou ta na ika17 ni Okosita na 2022, au sa qiritaka sara vei nei ta Una. Na yakavi ga ya kei na macawa tiko ga ya sa lako mai na check. E sega tale ni bera, e sega sara ga ni bera vakalailai. In time sara ga mai. So sa da lai waraka tale tu da waraka. Ko vei ratou oqo. Au sa yalo vakacegu, au vakavinavinakataka na kabani vinaka oqo na Heritage Lincoln. Ni na gauna vinaka sara ga, sega tale ni dua na ka e vakatara tutu na kena caka na kena paperwork ni tuta. Na ka me saumi, ni da kila o keda tu i Merika na cakacaka, e sega tu vei keda na ilavo levu vaya. Ni da samu kina kisi, na vanua ni marau kina e gona, mortuary, valenibula. Ka kece e cover-taka vakadua na insurance. Oya sara ga na vuna. Na Lincoln Heritage Life Insurance duadua ga e sauma na claim ena loma ni 24 na aua. Ke sa rua na yabaki oti na policy qai yaco na leqa, tiko na veva se warai, tauvimate se sega, rawarawa sara na vakalewe fomu ena talevoni. Text mai ki na 4098813385 ena kena itukutuku matailalai. Vinaka saka vakalevu na veitokani ena yakavi ni veiqaravi edaidai. Au nanuma eda sa rogoca rawa mada ga na ikarua ni wasewase ni rogo mai valenisoqo me vaka da sa yacova tale ga mai na kena gauna, sivi na 5 ena 20 na miniti. Ra maqusa tiko na turaga na marama na yasana vakaturaga o Tailevu. Ia kevaka o ni se bera ni rogoca vakadua na itukutuku oqo vei kemuni na turaga na marama, ni yasana vakaturaga o Tailevu, na lai marautaki tiko na ika10 ni yabaki na kena vakacuri wavoki tiko ena veivanua lelevu e Mereke. Oya na siga kei Tailevu, sa vakabauti ni yabaki oqo sa qai sevu ni gauna me lai vakacuri kina mai Laie, mai Hawaii. A totolo sara tiko na gauna, ikarua ni siga ni Sepiteba, 2023. Oya na vakacuri kina na soqo lagilagi oqo mai Laie, mai Hawaii. Ia na veitalanoa, au vakabauta ni lelevu tale ga ra sa na tu vakarau tu me ra na gole yani. Ra vaqara tiko na nodra liva, vakatale ga kina nodra livi ena veivanua ni cakacaka duidui eso. Ena vuku tiko ni veitalanoa tou sa qai veitalanoa tiko kina ena yakavi ni veiqaravi edaidai. Vakadua tale, na soqo ni yasana vakaturaga o Tailevu, turaga na marama, cauravou kei na goneyalewa, ni dau vakataroga tiko. Dau ratou dau kumuni lavo tale tiko ga kina na turaga marama, naita, ena vuku tiko ga ni nodratou scholarship fund. Era dau vukei kina vakalevu o ira na gone ni yasana vakaturaga o Tailevu, ra vuli torocake tiko na koronivuli duidui eso mai na noda vanua lomani o Viti. Makataka na tikinisiga, ikarua ni siga ni Sepiteba, 2023. Tiko ga na yasana vakaturaga o Tailevu, qo dua na soli, era gone ni tikina o Nakelo e Mereke. Soli ni tikina o Nakelo e Mereke, ena vakacuri tiko ena siga Vakarauwai, na ika24 ni siga ni vula o June. Eratou dau vakayacora tiko na veiyabaki, oya na kena vakatorocake tiko, vakatorocaketaki, oya na veivaleniwai, ena 13 na koro mai na tikina vakaturaga o Rarawa, Nakelo, e. Kena vakaiyayataki tiko ga na dispensary se valeniwai ena 13 na koro mai Nakelo. Ena vakacuru tiko ena siga Vakarauwai na ika24 ni siga ni vula oqo. Au vakabauta tiko ya sa na macawa mai qo, siga Vakarauwai, 1 na kaloko ena siga levu ki na 5 na kaloko ena yakavi. Ena vakacuru tiko na nomudou tau soli oqo ena 3600 J Street, Sacramento, California, 95816. Au vakabauta tale ga na qai, kevaka au donu na noqu vakasama, eda na lai tovolea tale ga kina na qalu wararasa ni tikina vakaturaga o Nakelo ena siga Vakarauwai oqo. Makataka tale ga na tikinisiga, yalo vinaka, veisureti raraba vei kemuni na veiwekani Sacramento kei na veivanua volekata ni sema na tikina vakaturaga oqo. Ratou na vakayacora tiko e dua na cakacaka vinaka sara, oya na kena vukei tiko na kena vakaiyayataki vakavinaka. 13 na dispensaries ena 13 tale ga na koro, mai na loma ni tikina vakaturaga o Nakelo ena yasana vakaturaga o Tailevu. Ia, e vica na itukutuku e yaco tiko mai vei keda ena yakavi ni veiqaravi edaidai, sivi na 5 ena 22 na miniti. Na kena ilutua ga vei keda, oya au na tokaruataka vei keda, oya na Fijian Health Ministry Fair. Au a sa vakaraitaka oti, au na vakaraitaka tiko ga, kevaka o na gole kina, na vei dua na nomu icocovi se merchandise, oya na gift packs, Vakatalega kina na kena soli tu oya so na nomu pasi mo na lai masi ena so na massage parlors, ka vakatalega kina so na merchandise ni Radio Bula Duavata, ni qai vola toka ga mai, au na tiko kina, au na lako kina ena nodatou vatavata tiko ga oqo ena yakavi vinaka nikua, ena Fiji Health Ministry Fair. Na vakayacori tiko ena siga Vakarauwai sara ga oqo, ka 17 ni siga, na yabaki vinaka ni noda Turaga 2023. Ena vakayacori mai Petaluma, ena 320 North McDowell Boulevard, 94954. Ratou biuta vata. Oya na nodatou sota na iTaukei oqo. Oqo sa qai kena isevu tiko vei kedatou e Merika, oya na Fijian Health Ministry Fair. Oya ratou na Regional Pacific Islander Task Force, na Petaluma Wesleyan Church, vakatalega kina tabana vakaviti ni Petaluma UMC, kei na soqosoqo lotu talega na Wesele, na Kenani Vou Methodist Church. Na vakavinavinaka, eratou tokona ra sara ga mai o ira na qase ni lotu, era talatala ni veisoqosoqo lotu vaKarisito, vakabibi tiko na nodatou tabana vakaitaukei ena mai Petaluma, vakatalega kina na Kenani Vou, ka vakatalega kina, veitokoni talega kina na Radio Bula Duavata. Oya na nomuni gole yani, na veiwekani lomani, meda lai sota taucoko kina, ka sa vakaraitaka tiko kena isevu vei keda, Fijian Health Ministry Fair. Mai laurai vei ira na kena ivakalesilesi duidui eso. Ira na specialist ni hearing aid specialist, vakatalega kina ira na dau raica na tabana ni noda dra o keda, na tubu ni dra, na kena tu vinaka tu na noda dra, testaki talega na mate ni suka, na screening ni hepatitis B, cancer screening, talk about life insurance, they'll be there in the booth, retirement planning, ratou na tiko talega i kea kei na vuqa tale. Sega ni saumi e dua na ka. Rogoca oqo veiwekani lomani. Sega sara ga ni da saumi kina e dua na ka. Da kauti keda ga ni Petaluma. Oya na mai na 11 ki na 3, ena siga Vakarauwai sara ga oqo, 320 N McDowell Boulevard, Petaluma, 94954, kei na vuqa tale na veika na vakayacori tiko kina, ka ratou na vakaraitaki cakacaka ni liga talega, ratou na marama, na noda marama ni Viti, sa da vakavinavinaka, sega wale ga ni ra tali tu mai Viti, na crochet, na cava so, na nodra vakatalia tu na nodra yaba, na lacadrau, era na mai vakaraitaka talega ena siga Vakarauwai na Petaluma Wesleyan Church, ena vuku ni Fijian Health Ministry Fair, eda sa sureti taucoko sara tiko kina meda na gole yani vakalevulevu ena vuku ni vakasama oqo ena siga Vakarauwai sara ga oqo. Ia, na vakanuinui vinaka talega vei ira na veiwekani era sema tiko mai na yakavi vinaka nikua, ia na veitukutuku eso da sa mai rogoca rawa tiko ena yakavi vinaka nikua. Au na vakabula vei ira veimatavuvale taucoko sara mai Uniontown, mai Pennsylvania. Vakabibi tiko vei Isikeli Tabakaucoro kei na nomuni matavuvale, sir. Vinaka sara vakalevu na veitokani ena yakavi vinaka nikua, Isikeli Tabakaucoro, ena nona matavuvale mai Uniontown, mai Pennsylvania. Vakatalega kina na matavuvale Isireli Loga ni Moce. Dou sa bula vinaka, vinaka na veitokani ena yakavi vinaka nikua. Vakatalega kina vei David Johnson, kerea tale tiko mai dua na sere ena yakavi vinaka nikua. Na waqa Egi Joy, bula vinaka tau, vakatalega kina vei Inoke Qarau, na gone Sau, era na yadra kemuni mai Melbourne mai Australia. Vinaka sara vakalevu na veitokani ena yakavi vinaka nikua. Draki batabata qai cagicagi tiko mai kea. Ia sa vakaraitaka tiko na kamica ni veiqaravi kei na rogo sere, au mai rikarika ka vacuvacu lala tu yani me rawa ni katakata tu kina na wekaqu ena yakavi vinaka nikua. Ke a sa vo ga vakalailai me a dua tale ga na nomuni bout ena veivacu a sanctiontaka na promotion nei Jerry Tuwai ena siga macawa sa oti, e. Drau yadra na wekaqu. Vinaka na vacuvacu lala tu mai sa dua qori ena yakavi vinaka nikua. Vakanuinui vinaka tale ga vei Karua Waqa Taolo, vinaka na sema tiko mai ena yakavi vinaka nikua. Vakatalega kina vei Sitiveni Ravau, bula vinaka. Kei Tomasi Vakalolo, dou sa bula vinaka na veitokani. Kei Rusiate Ratukana, nuitaki ni oilei, ni makare sese tiko ena veitokani ena yakavi ni veiqaravi edaidai. Qo Waisi Vuniwaqa, Waikaula kei Tavua. So e kavoro, so e kakavorovoro, so e kabete, so e broken, so e cava tale. Oilei. Malalaga Vesi, dou bula vinaka loma ni train. City Central, Liverpool. Dou sa bula, dou bula. Mai loma ni vale. Mai San Francisco ki vuravura. Sema mai qai wasea yani. Radio Bula Duavata me kauti keda vata mai. Mai San Francisco ki vuravura. Sema mai qai wasea yani. Sa kemuni divi. E vatu vulavula senikau sa kena iukuuku. Na kena veidelana e iniu ucivai e drodro eso. Era mai sonova na yanuyanu o Vatua Lailai. Vatua Lailai, sa kemuni viga. Oya, taukala turasia. Se kina na mataka. Vatua Lailai, sa kemuni viga. Koya uso ni ua, e delai Vatua Lailai. Vatua Lailai, sa kemuni viga. Koya taukala turasia. Se kina na mataka. Vatua Lailai, sa kemuni viga. Koya uso ni ua, e delai Vatua Lailai. Uso ni ua, e delai Vatua Lailai. Turaga kei na marama, cauravou kei na goneyalewa, da vakavinavinaka tiko ni rawa ni katoni vakavinaka tu na domodra eso na wekada ena gauna oqo, ena domo i Timoci Gucaki kei iratou na nona matailawalawa ena dua na katokatoni Songs of the Island, ratou talanoataka kina oya na koro vakaturaga o Vatu o Lailai, e. Vakanuinui vinaka tu yani vei kemuni na lewe ni koro vakaturaga mai na Baravi kei Nadroga, nuitaki ni toka tiko na nodatou veitokani ena yakavi ni veiqaravi edaidai. Vo toka vei keda e 15 na miniti me 6 na kaloko ena Radio Bula Duavata, San Francisco, me kauti kedaru vata mai na wekaqu. Isa, dou bula vinaka. Dou se qai toki mai, e dua beka na ka dou vaqara? Io, ni bula vinaka. Keitou se qai toki vou sara ga mai, sa totoka dina o Pennsylvania. Mai vakatovolea mada o neitou ta na cakacaka ena tubu ni waiwai. Ia, keitou sa misitaka sara ga na kakana vakaviti. Keitou rogoca ni tiko eke e dua na sitoa dau volitaki kedatou kakana. Io, io, na Fiji Kava Store. E toka sara ga e liu qori na ka kece e tu kina. Na Fiji Kava Store e kauti Viti mai vakavoleka ka vakasevutaka na vakanananu. Volitaki tu kina na tinika, tini bulumakau, Tucker's ice cream, na mateni, na ika, na bele, yaco kina chase ni gunu yaqona, na twisties, na bongo kei na bean, kei na vuqa tale. Sa qai levu sara ga na yaqona ka ra yaqona vinaka dina. Qai dolovou tale ga oqo na nodratou boutique. E volitaki kina na isulu ka da kilai tani kina kei na cakacaka ni liga ka rawa ni soli vakailoloma. Vei kemuni mai Pennsylvania kei na veivanua volekata, e rawa tale ga ni vakauta ga mai na nomuni ota ena talevoni se email ka ratou na qai vakauta ga yani na nomudou volivoli. Ia na Fiji Kava Store LLC, 100 South Mount Vernon Avenue, Uniontown, Pennsylvania. Naba ni talevoni 707-492-7976 se 415-377-9273, se email ki na fijikavastorepa@gmail.com. Noqu Jisu, Noqu Vanua. Dou rogoca ena veimama ni 6 ki na 7 ena yakavi ni Vukelulu vei kemudou e California, veimama ni 2 ena yakavi ki na 3 ena sigalevu ni Lotulevu vei kemudou e Viti. E vakarautaka na New Methodist Christian Fellowship USA. Rogoca ena Radio Bula Duavata San Francisco, me kauti keda vata mai. Gadreva na veivuke ena kena saumi na nomu livaliva se na gas, keitou rawa ni vukei iko. Qirita mai na Empower ena 626-660-0196. Na cava sara mada meu volia kina e dua na noqu life insurance policy mai vei Lincoln Heritage? Siga ga au sa leqa kina neitou ta na ika17 ni Okosita na 2022, au sa qiritaka sara vei nei Tauna. Na yakavi ga ya kei na macawa tiko ga ya sa lako mai na check. E sega tale ni bera, e sega sara ga ni bera vakalailai. In time sara ga mai. So da qai lai waraka tale tu da waraka. Ko iratou qo, au sa yalo vakacegu, au vakavinavinakataka na kabani vinaka qo na Heritage Lincoln. Ni na gauna vinaka sara ga, sega tale e dua na ka e vakatara tutu na kena caka na kena paperwork ni tuta. Na ka me saumi, ni da kila o keda tu me na cakacaka, e sega tu vei keda na ilavo levu ya. Me da samu kina na kisi, na vanua ni marau kina e gona, mortuary, valenibula. Ka kece e cover taka vakadua na insurance. Oya sara ga na vuna. Na Lincoln Heritage Life Insurance duadua ga e sauma na claim ena loma ni 24 na aua. Ke sa rua na yabaki oti na policy qai yaco na leqa, tiko na veva se warai, tauvimate se sega, rawarawa sara na vakalewe fomu ena talevoni. Text mai ki na 4088413385 ena kena itukutuku matailalai. Vinaka saka vakalevu turaga kei na marama, cauravou kei na goneyalewa, vakavinavinakataki tiko na veitokani ena yakavi ni veiqaravi edaidai. Okay. Tomani tiko mada na noda veinanumi ena sere. Elei, e dua na matailawalawa oqo, Solo Turaga mai Muri, ratou dau sema tu mai na Zion Shopping Center, mai Tavua. Ena yakavi nikua, au kila ratou tiko volekata sara ga vata kei Ta, dau volitaki rau tiko vei Na, Roti Ika Qaqi, Bulumakau Duri, Bulumakau Yava i Va, FMF Flour, Welei, Konji Karega, na cava soti dau vatukuna tiko na turaga qo. Welei, sa roboti Viti, roboti vuravura tu qo na nodra italanoa. O Suli. Solo, qai loma tu yani vei Suli, e tekivu vata tiko na yacana na S, na Sa, Solo, Suli. Ia, vakaraitaka tiko o ratou na gang mai na Zionist Kingdom, squad ni Gunu Wainivu, ena Tavua Town, daru tu qo, Tavioka kei Vulisere, mai Vanuavatu, au sa vakanuinui vinaka tu yani vei ratou kece sara na wekamuni ena yakavi vinaka nikua. Bula re Kameli Matai, nuitaki ni toka tiko na veitokani. David Johnson, vinaka na sema tiko mai, au kila ni kauta sara tiko vakayawa nomuni vakanananu, nomuni dabe toka qori, na veisere makawa da rogoca tu ena Radio Bula Duavata. Ke wa rogoca tale na nomuni vosa, Kabuni Delaikade, kerei tale tiko mai ena yakavi vinaka nikua. Au na vakanuinui vinaka tale ga vei marama Yanu, era kilai Tamai Lili vinaka, Tamani Laso, Tamai Lili. Ela ia, sa vakanuinui vinaka tu yani vei kemunu, Sini Laga Kalibiu, vaka tale ga kina vei iratou taucoko sara na lewe ni nomuni vuvale, Tema Daveta, kei iratou taucoko sara, ena yakavi ni veiqaravi edaidai. Ena veivanua duidui eso dau wili niu toka kina. Au sa na vakatagitaka mada yani vei kemuni, oya na sere, Kerei tiko mai ena yakavi ni veiqaravi edaidai. Dua tale na kena ka makawa sara vei keda, Semi Keli kei iratou na kabu ni Dalaikade. Isa, ke wa rogoca tale beka ga na nomuni vosa. Ni vakamoce mai vei au noqu lewa, e. Au kila ni o na lai rarawa. Ia kua ni rarawa, se tu. Bula vinaka Viliame, tiko i Lepanoni, nanumi vei Bill kei Ju mai Adelaide, dou bula. Radio Bula Duavata me kauti keda vata mai. Mai San Francisco ki vuravura. Sema mai qai wasea yani. Keda. Vagabe toka au vakasarava na loma ni koro vakatu. Loma ni vanua yaco i sawa na mo ni rogoca. Au vakairova, au vakadagava, au vakairova mo ni rogoca. Radio Bula Duavata me kauti keda vata mai. Mai San Francisco ki vuravura. Sema mai qai wasea yani. Radio Bula Duavata me kauti keda vata mai. Mai San Francisco ki vuravura. Sema mai qai wasea yani. Bogi lekaleka na bogi edai. Daru taya bera ku ni vula. Au mai matemate ca domomuni dredre kei na nomu vosa. Sega tale niu lomaruarua se'u bau vakatitiqa. Kalokalo ni cilavi iko vakavuna wale noqu leqa. Isa leilewa, leilewa. Tukuna mai vei au, vei au. Meu kila na lomamu, na lomamu. Me na qai vakatau. Lelele. Keda mai vakamalua. Daru sua tale mada lewa. Nomu bogi na bogi edai. Sega tale niu na vakasuka. Ia me mai vakamalua. Daru sua tale mada lewa. Nomu bogi na bogi edai. Sega tale niu na vakasuka. Vesotari na matadaru. Ciriyawa na vakanananu. Lekaleka na bogi oqo. Ra dau kaya ni siri na saku. Se bera niu na gole me rawati iko rawa. Ika totoka mo na coko noqu lawa. Loci au niu vakasamataka nomu dodomo e uasivi cake sara. Me na bale vei cei, vei cei, ni ko rui tale. Me na bale vei cei. Ia me mai vakamalua. Daru sua tale mada lewa. Nomu bogi na bogi edai. Sega tale niu na vakasuka. Ia me mai vakamalua. Daru sua tale mada lewa. Nomu bogi na bogi edai. Sega tale niu na vakasuka. Ia me mai vakamalua. Daru sua tale mada lewa. Nomu bogi na bogi edai. Sega tale niu na vakasuka. Ia me mai vakamalua. Daru sua tale mada lewa. Nomu bogi na bogi edai. Sega tale niu na vakasuka. Ia me mai vakamalua. Daru sua tale mada lewa. Nomu bogi na bogi edai. Sega tale niu na vakasuka. Ia me mai vakamalua. Daru sua tale mada lewa. Nomu bogi na bogi edai. Sega tale niu na vakasuka. Turaga kei na marama, cauravou kei na goneyalewa, totoka na domo ni veivakamarautaki ya vei keda na yakavi ni veiqaravi nidai, Laca Drau Balavu ya. Au nuitaka ni levu era marautaka, sivi na 6:21 na miniti. Radio Bula Duavata e San Francisco. Sagai koya tu ni vakamalua. Adi mata ni siga me dromu yani dakui malolo vei keitou ena yakavi ni veiqaravi nidai. Au kila sa suka tiko na cakacaka e so na wekada e Mereke, draiva tiko i vale, na muria tiko na vei highway lelevu ena yakavi vinaka nikua, California. Vata tale kina vo ni 50 na state ena yakavi vinaka nikua. Ena vakanuinui vinaka tale ga vei kemuni o ni sema tiko mai ena noda vanua lomani o Viti, vei kemudou na mata ilawalawa, au na qai nanumi kemudou ena sere ni oti e vica na itukutuku ni veivoli oqo ena yakavi ni veiqaravi edaidai. Au Peceli Nanovo, nomuni dauniveiqaravi, dodonu tu ga na kerekere vei keda na veiyakavi taucoko sara ni sa yacova tiko mai na iotioti ni aua. Dua ga na like, qai wasea tu yani na nodatou veitokani ena yakavi ni veiqaravi edaidai. Rogoca mada e vica na itukutuku ni veivoli oqo, da qai veinanumi tiko ena sere na kena aua ena Radio Bula Duavata. Vakailavo ena Vakaraubuka. Radio Bula Duavata San Francisco. Me kauti keda vata mai. So if you're interested in learning, right, our campaign is open to everybody. So we would love to be able to provide you any, you know, a basic education on finance. Kevaka e logaloga vinaka mai yasana kadua, e sa na tiko vinaka tale ga na kena isau. If you are thinking debt, you will attract debt. Ena rawa wale ga ni toso cake na kemu isau me vaka na ivakatagedegede ni nomu tubu. Rogoca na ibalebale ni vakasama oqo kei na vuqa tale na noda parokaramu vakarautaki ena 6 na kaloko ena veiyakavi ni Vakaraubuka vei kemudou e Amerika, 1 na kaloko ena sigalevu ni Vakarauwai vei kemudou mai Viti. Vakailavo ena Vakaraubuka, Rogoci kina na nodra ivakasala na kena dau ena veika vakailavo. Radio Bula Duavata San Francisco, me kauti keda vata mai. Gadreva na veivuke ena kena saumi na nomu livaliva se na gas, keitou rawa ni vukei iko. Qirita mai na Empower ena 626 660 0196. Yavalata, de o na qai calata ena Radio Bula Duavata. Veitalanoataki kina na veika me baleta na noda bula mai vei ira na kena dau mai na tabana ni bula eso, nasi, na vuniwai. Rogoca ena 4 na kaloko ena veiyakavi ni Tusiti ena veitokoni ni Lincoln Heritage Life Insurance, na kabani ni life insurance ka ganiti keda na kai Viti e Amerika. Vakavinavinakataki tiko na veitokani ena yakavi ni veiqaravi nidai, sivi na 6 na 23 na miniti. Dua na ka na kena lauti au toka na noqu vakaraica toka na monalivaliva, oya na kena kama, oya na bure na Ratu Sukuna, e? Mai Ratu Kadavulevu School, ena siga nanoa da raica taucoko tu vei keda eda va Facebook, veipasitaki wavoki tu. Lai vakaci loloma sara ga vei au na nodra lagasere vata tu ira na lewe ni bure oya. Ena yakavi nanoa, era laveta tu ga na turaga, Engineer sa sotava tu na dredre. Au vakavinavinaka tale ga ni ra qai veisiko yani na Honourable Education Minister, turaga naita Honourable Aseri Radrodro, era lai raica first hand sara ga na veika sa yaco. Au kila ni tu vakarau tale ga ni koronivuli matanitu ena rebuild-taki vakatotolo tale na bure oya. Ratou sa tiko tale ga kina tabana ni bokabuka ena gauna oqo, me ratou lai vakadeuca se cava mada e vu ni kama. Sa vakavuna tu na kena kama. Dua sara na wase levu ni bure sukuna mai na Ratu Kadavulevu School. Dua ga na ka vinaka kina ni sega ni dua na bula e kau tani kina, na veika tale eso e rawa ni vakaisosomitaki. Da vakavinavinaka vua na Kalou ni solia tiko na bula vinaka vei ira na cauravou mai Delainakaikai ena gauna oqo. Da nuitaka vata tiko ni da na solevaka tiko na nodra vuli o ira na gone, keda na itubutubu dau ni veisusu, Ratu Kadavulevu School, kila so na drive lelevu ena vakayacori ena veimatanitu lelevu da sa vakaitikotiko kina oqo. Da yalo vinaka, da yalo rawarawa yani. E sega wale ga ni keda na vuli oti, se keda na itubutubu dau ni veisusu. Keda tale ga, da kila ga ni da rawa ni veivuke, da na veivuke yani ena vuku ni vakasama oqo, ena vuku ni kena sagai me na tarai cake tale na bure mai Delainakaikai. Ena ka vakatokai tiko na Ratu Sukuna House, e? Se na bure na sukuna mai Ratu Kadavulevu School. Vakavinavinakataki tiko na veitokani ena yakavi ni veiqaravi edaidai. Dou bula vinaka na matailawalawa oqo. Bula David Johnson. Vinaka saka vakalevu na nomudou sema toka mai na, se na yakavi vinaka nikua. Ni kerea toka mai dua na sere. Na sere sa taleitaki sara tiko vakalevu ena gauna oqo, na noda Viti, na veiyasai vuravura. Levu ke dau sema ga mai sa request-taka tu mai na veigauna taucoko. Vakavinavinaka tale ga vei Rusiate Ratukana. Ko Anjina taucoko kei Drew Here le Chuweka mai Nadroga. E, muru bula vinaka, Rusiate Ratukana, i Anjina taucoko, na Burani Yadra, e. Vavunia na Oilei, na moce va bogi levu se mataka lailai, e. Muri moce re vaiyavi. Ko soti na umu yaqona, ti na mata ke variva, e. Se vaca na levu vagatakinia na vasilini me ubia na kani. E taburewa, e. Vanuinui vinaka vei kemuru na weka, muru hema koto mai na yavi nikua, ena yataga ni vanua mai Louvatu na Kuruvarua. Muru bula vinaka na ka levu na Tui Nadroga ena yakavi vinaka nikua. Vakanuinui vinaka, vakanuinui vinaka vei Rusi Ratukana kei na nona matavuvale Tairafa. Dua na sere me nanumi kina na Pulolo, Teresia, Mareta kei Rosi, dou bula vinaka, vinaka Tairafa na semati kemudou tiko mai. Tavale Jim Swinger, bula vinaka, vinaka vakalevu na sema tale tiko ga mai, turaga talatala mai Sydney, mai Australia. Sa loma tu yani vei kemuni na gone turaga, na gone sau, o Inoke Qarau, ena yakavi vinaka nikua. Vakanuinui vinaka tale ga vei Viliame tiko i Lepanoni, me nanumi kina o Bilo Ju, mai Adelaide, dou sa bula vinaka. Kameli Matai, bula re. Solo turaga mai Muri, kemuni na veiwekani taucoko sara ni sema tiko mai ena yakavi ni veiqaravi edaidai. Kila au na kakana vakaturaga oqo na Vonu. Koya me kovu wale ga, e. Kovu, Biu kina vakalailai na kena garlic varasa. Rokete, kena veimataqali. Qai o na mo dolava yani kina me cawa sara tu ga mai. Rai ni vaqo ni sa uru vinaka sara tu ga na lewena. Qai kena wai, me vaka tale tu na kana mate ni uruuru vinaka toka. Ena yakavi ni veiqaravi edaidai. Qo na italanoa ni rosi ni yanuyanu ni vonu. Au semata ga na vonu ki na kena daukovu. So beka ra kana vonu tiko na gauna oqo. Au raica ni vica era davo tu mai na yanuyanu vakaturaga mai Bau, ina keda magiti tale ga vakaturaga ya. Koya ga au vakaraitaka tiko ya, koya me kovu. Pai, karai. Kovu mada na vonu, qai dua tale ga na kena tikini uru ni vonu. vata mai. Mai San Francisco ki vuravura. Sema mai qai wasea yani. Ka mo sa gole, ka ni sa nomu inaki mo kovea vei au na marau. Au vakamamasu vei iko buna na lomamu me bau veisau. Ni yaloqu diva tu mo toro voleka, mo kua ni yawaki au, yawaki au. Au va Io, sa dina sara turaga kei na marama, cagi delai e tovo ya, ka vakatala kina vei iratou na Vea. Na cava beka e leqa, vakabauta ni sere beka ni kerea mai David Johnson ena yakavi ni veiqaravi edaidai. Na gauna sa vo toka mai kina 13 na miniti me 7 na kaloko, da sa yacova tale ga mai na gauna meda sa veitataunaki kina ena dua tale na yakavi ni veiqaravi. Dua na ka na noqu marautaka, noda veisemati mai na 3 me yacova tiko mai na tiki ni miniti vinaka oqo. Ni mataka daru na qai mai sota tale, ni se bera ga niu gole, au na vakabula tale mada vei iratou na matailakolako oqo. Dan Solo Vili, bula vinaka Tai o Tu, mai Vuaki, mai na yatu e Sawa Balabalavu. Musa, bula vinaka na turaga na marama ena veikoro taucoko sara mai na yatu e Sawa Balabalavu. Ena yakavi vinaka nikua, vakabibi tiko ena loma ni koro vakaturaga mai Vuaki, mai na yatu e Sawa, vei Tai Rafa kei ratou na crew, vinaka na sema tiko mai. Vakatale ga kina vei David Johnson, vakavinavinakataka tiko na nomuni duavata tiko mai se ena yakavi nikua. Sega ni guilecavi tale ga kina vei tinai Nada, ni bula vinaka saka Rabulou. Au loloma vakabibi yani vei iratou na gone, vakatale ga kina vei tikina brother Watson, au kila ni marau tiko vakalevu ena yakavi ni veiqaravi edaidai, naita tinai Nada, vinaka na sema tiko mai. Good afternoon to you, tuning in from Seattle on this afternoon. The gangs from Radio Bula Masti, bula vinaka, bula vinaka. Thank you for tuning in. to Radio Bula Duavata this afternoon. Vo toka vei keda e 12 na miniti me 7 na kaloko. Mo sa vakaraitaka tiko, sa na mai coki mada i ke na icoco ni veiqaravi nodatou veitokani ena yakavi nikua ni mataka. Namaka tiko mai, ena dola tale tiko ga vei keda na noda vatavata, vola tiko ga mai kina na nodatou, nanuma tiko na nodatou fare. Ka na vakayacori tiko e Petaluma ena siga Vakarauwai, eda na lako kece yani kina vakalewelevu, na veiwekani lomani. Eda sa vakaitikotiko qo ena vuku ni Fijian Health Ministry Fair. E vei dua tale beka na nomuni merchandise ni Radio Bula Duavata ni qai vola tiko ga mai, vaka tale ga kina vica tale na giveaways lelevu. E rawa ni na nomuni vola ga mai na yacamuni, ka vaka tale ga kina na vosa qo au na tiko ena siga ni noda sota oya, Fijian Health Ministry Fair, ka na vakayacori tiko ena siga Vakarauwai sara ga qo mai Petaluma. Ni mataka eda na qai mai talanoa tale kina vakamatata. Ia, me vaka sa vakaraitaka, veika taucoko e tekivu dua na gauna sa na mai cava kina. Cava vei keda noda porokaramu ena yakavi ni veiqaravi nidai. Ia, o Peci Lanova, nomuni dau ni veiqaravi. Me yacova na gauna daru na qai veirogoci domo tale kina ni mataka, ni vakacegu vinaka. Ni sa tei moce saka tu mada, e. Ni moce, ni moce, ni moce. Siga mada na ire ni vakamoce wale ga ko Viti, na utu o sa lako. Veikuri ni rarawa levu, nona mai leqa o luvequ, watiqu, dau lomani moce mada. E cavai tu na bula e ke. E Vereli na vula dina, o nona kena tiki ni siga, ena yabaki 1985. Dromu yani na matanisiga, dromu vata kei na kamica ni gauna, ka lei au Davudiva. Gauna na wai ni mataqu e veisiga. Au loloma tu i Vacalea, na tikina o Nakasaleka mai Kadavu. Dou moce kece o Vueka. Na seva tale na inaki, meu bau gade yani meu laki raica mada na noqu vale. Isa sa na qai kequ ivakananumi wale. Drau moce mada Josua, naba dua kei naba rua, au qali ni niu tu taudua. Dau votai ena vakacegu, niu qai nanumi koya lesu, noqu Kalou, au loloma dina. Rau sa lolo.